មានគ្រួសារមួយប្រកបមុខរបរធ្វើជំនួញមានគោក្របីយ៉ាងច្រើនគ្រួសារនេះតែងតែប្រឡែងគោក្របីខ្លួនឲ្យចូលទៅដីអ្នកជិតខាងដើម្បីស៊ីដំណាំអ្នកជិតខាងដល់ពេលដែលពួកយើងត្រូវប្រឡែងក្របីឲ្យដាក់បងនៅពេលនេះគ្រួសាររបស់វណ្ណៈបានទៅផ្សារបាត់អស់ហើយយើងគួរតែប្រឡែងក្របីឲ្យចូលទៅស៊ីដំណាំរបស់គេទៅមែនហើយណាអូនហេតុអ្វីតាំងពីព្រឹករហូតដល់ពេលនេះបងនឹកមិនឃើញប៉ុន្តែពេលនេះបងនឹកឃើញហើយចាំបងនឹងទៅប្រឡែងក្របីឲ្យចូលស៊ីដំណាំគ្រួសារខាងនោះឲ្យស៊ីទាំងអស់ទៅណាបងព្រោះតែរាល់ថ្ងៃនេះខ្ញុំមិនចង់និយាយគ្រួសាររបស់វណ្ណៈទេខ្ញុំមិនឲ្យតែគ្រួសារវណ្ណៈលូដីផ្ទះនេះចេញពីទីនេះថ្ងៃក្រោយគង់តែចាក់ចេញពីទីនេះទេណាអូនក៏ព្រោះតែគេអស់ការអត់ទ្រាំនឹងទៅវើរបស់ពួកយើងហើយថ្ងៃនោះនឹងមកដល់ចំណែកនាងប្រពន្ធវិញក៏មិនណយដែរណាបងយកចិត្តអ្នកភូមិខ្លាំងណាស់មានរបស់អីតិចតួចតែតែចែកអ្នកភូមិជានិចខ្ញុំច្រេញអើយសែនច្រេញក៏ព្រោះតែមានរបស់មិនចេះទុកដាក់បែបនេះហើយទៅបាទជាគ្រួសាររបស់គេមិនអាចខ្លាចទៅជាអ្នកមានរាល់ថ្ងៃខំប្រឹងដាំបន្លែយកទៅលក់នៅផ្សារបងប្រញាប់ទៅប្រឡែងក្របីឲ្យចូលទៅស៊ីដំណាំទៅពេលនេះទៅពាន់ពេលនេះអត់មានអ្នកណានៅចាំចំការដូច្នេះហើយក្របីគោវានឹងស៊ីដំណាំទាំងអស់នោះនីស្នាដែលជាប្តីក៏បានដើរទៅលែងក្របីលែងគោឲ្យចូលទៅស៊ីដំណាំរបស់គ្រួសារវណ្ណៈខុសពីការគិតវណ្ណៈគេមិនបានទៅណាទេគេនៅក្នុងចំការរបស់គេហើយក៏បានដឹងថាស្នាលែងក្របីឲ្យចូលមកស៊ីដំណាំរបស់ខ្លួនមិនដឹងថាលោកបងស្នាគិតអីទេរាល់ថ្ងៃគាត់តែងតែប្រឡែងគោក្របីឲ្យចូលមកស៊ីដំណាំខ្ញុំជានិច្ចទោះបីខ្ញុំខំប្រឹងប្រាប់គាត់ក៏ដោយប៉ុន្តែគាត់បែរធ្វើជាមិនដឹងគាត់ដាក់ទៅប្តឹងលោកមេភូមិទៅដល់ពេលនោះស្នាគេនឹងកែប្រែបើសិនជាវណ្ណៈមិនទៅប្តឹងលោកមេភូមិទេស្នាគេនៅតែប្រឡែងគោក្របីឲ្យចូលមកបែបនេះខ្ញុំគិតថាមិនចាំបាច់ដល់ថ្នាក់ប្តឹងទៅលោកមេភូមិទេព្រោះតែរឿងនេះគ្រាន់តែជារឿងតូចតាចតែប៉ុណ្ណោះអូនតាចាំមិនទៅវណ្ណៈដល់ថ្នាក់គេប្រឡែងគោក្របីឲ្យចូលមកបំផ្លាញដំណាំខ្លួនឯងហើយវណ្ណៈបែរជានិយាយថារឿងតូចតាចទៀតបើសិនជាអ៊ំវិញអ៊ំទៅប្តឹងលោកមេភូមិបាត់ហើយខ្ញុំនឹងទៅប្រាប់គាត់ជាលើកចុងក្រោយម្ដងទៀតណាលោកអ៊ំបើសិនជាគាត់នៅតែបន្តធ្វើបែបនេះទៀតជម្រើសមានតែខ្ញុំចាប់គោក្របីគាត់ប្តឹងទារប្រាក់តែប៉ុណ្ណោះគិតបែបនេះគឺត្រឹមត្រូវហើយកុំឲ្យគេបានចិត្តពេកគេមើលងាយគ្រួសាររបស់យើងអ្នកណាតែថាមិនចង់បានដំណាំហើយអ្នកណាតែសប្បាយចិត្តនៅពេលដែលឃើញគោក្របីអ្នកដតីចូលមកបំផ្លាញដំណាំខ្លួនឯងបែបនេះខ្ញុំនឹងចាប់គោក្របីគាត់ទៅនៅពេលនេះដើម្បីទៅប្រាប់គាត់ជាលើកចុងក្រោយបើសិនជាគាត់នៅតែបន្តធ្វើបែបនេះទៀតគាត់នៅតែប្រឡែងគោក្របីឲ្យចូលមកដល់ចំការខ្ញុំទៀតខ្ញុំនឹងប្តឹងគាត់ទៅមេភូមិអញ្ចឹងវណ្ណៈប្រញាប់ទៅទៅចាំអ៊ំចាំចំការឲ្យក៏ព្រោះតែខ្លាចគោក្របីអ្នកផ្សេងទៀតគេបានចូលមកបានលោកអ៊ំអញ្ចឹងខ្ញុំសូមទៅចាប់គោក្របីទាំងអស់នោះសិនដើម្បីយកទៅផ្ទះលោកបងស្នាហើយខ្ញុំជឿជាក់ថាលើកនេះជាលើកចុងក្រោយវណ្ណៈក៏បានទៅចាប់គោក្របីដែលបានចូលមកបំរុងនឹងស៊ីដំណាំរបស់ខ្លួនយកទៅឲ្យម្ចាស់ដើម្បីជាការព្រមានវណ្ណៈក៏បានដើរមកដល់ផ្ទះនីស្នាដើម្បីប្រាប់នីស្នាឲ្យមានការប្រុងប្រយ័ត្នកុំឲ្យលែងក្របីចូលទៅដំណាំរបស់ខ្លួនទៀតលោកបងតែងតែប្រឡែងគោក្របីឲ្យចូលទៅដំណាំខ្ញុំជានិច្ចលោកបងមានបានដឹងទេថាវាបានបំផ្លាញដំណាំរបស់ខ្ញុំខ្ញុំអត់បានលែងទៅទេក្របីខ្ញុំប្រហែលជាវាដាច់ខ្សែហើយទើបបានជាវាដើរទៅចំការរបស់ឯងដូច្នេះវាជាកំហុសអចេតនាតែប៉ុណ្ណោះលោកបងនិយាយថាជាកំហុសអចេតនាប៉ុន្តែបើខ្ញុំមិននៅក្នុងចំការខ្ញុំទេពេលនេះគោក្របីប្រហែលជាស៊ីដំណាំខ្ញុំអស់ហើយថ្ងៃក្រោយខ្ញុំជឿជាក់ថាលោកបងនឹងមិនលែងគោក្របីឲ្យចូលទៅចំការខ្ញុំទៀតចុះយើងបាននិយាយប្រាប់ឯងហើយតើវណ្ណៈមកពីខ្សែដាច់ទៅបានជាវាចូលទៅចំការឯងដោយអចេតនាមិនមែនជាការតាំងចិត្តរបស់យើងទេនេះឯងនៅតែស្ដាប់មិនយល់ទៀតតើវាទេខ្ញុំស្ដាប់យល់ហើយណាលោកបងប៉ុន្តែលោកបងវិញទេតែមិនយល់អំពីអ្នកជិតខាងខ្ញុំខំប្រឹងធ្វើស្រែធ្វើចំការដាំដំណាំគ្រប់បែបយ៉ាងក៏ព្រោះតែខ្ញុំត្រូវការវាដើម្បីយកទៅលក់បាត់ប្រាក់ដូច្នេះលោកបងគួរតែមើលគោក្របីលោកបងឲ្យបានល្អទៅនិយាយស្ដាប់គ្នាមិនបានតើមែនទេវណ្ណៈយើងបានប្រាប់ឯងរួចហើយថាគោក្របីយើងវាបានដាច់ខ្សែចូលទៅចំការរបស់ឯងដោយអចេតនាតែប៉ុណ្ណោះមិនមែនជាការតាំងចិត្តរបស់យើងទេនៅពេលដែលគោក្របីលោកបងចូលទៅចំការខ្ញុំរត់ដងលោកបងតែងតែនិយាយបែបនេះជានិច្ចអញ្ចឹងលោកបងគួរតែទិញខ្សែឲ្យបានធំធំបន្តិចទៅបើមិនជាលើកក្រោយឲ្យវារួចចូលទៅចំការខ្ញុំទៀតខ្ញុំនឹងមិនអត់អោតឲ្យលោកបងទេThank you.
nị ta miên rưng ở vậy bông và nạ kê mòn đi chơi em bị cổ bấy tiết hay ta mê tế trang kê bát áo tập xạ bát hơi bách bán chi nơi không chụp cả tiết chụp phu rưng nâng bông có mặt đằng đây kê bán một cặp thả ai phụ dương miên cáp rong bởi giặt chụp phu cô cổ bấy còn tay bông bánh phai phó là bấy chẳng ớ nơi thay sạch bông nâng bổ lên cổ bấy ở chỗ tới chụp cả rộng bó kê tiết rưng nâng cư bật men hay nạ bông dương bánh chụp bạch phơ ta một bấy đại kê đi chạy tế đang trâm thả thay sạch dương lên cổ bấy ở chỗ tới chụp cả kê tiết nhà máy tiệt hay bông, tàu bay là bông snap ban trôi tới chụp cá dân tiệt hay tam tê, con miên chết tận chụp ban nào bông. Bông đằng thang cướp giang cứ chia chết tận nào bọc quan, và tại bông bớt chia mặt đằng tới thưa giờ mới chụp cua cọt mến, quan tay tại thưa bài đi, bông phai đồng nào bọc dương chỉ đấy. Nhóm cất thang công ăn ao này so chụp cua rừng đi, dân tập gặp lục mê phum, đam mê là lục mê phum chỉ đắc sai, protein miên chấm. Mến hay nào ổn. Bong ở cả ở trong chùa mùi cửa xa quạt hơi trong cả xoay trong cả đồng lộn trong cả bần lại tay tay trời cô cửa bày quạt tư xí chân ích đôi chân ếp bong bất chỉ ở cả ở trong mẹ tên hơi ông ấy cả đau đi con mình cả cùng nọt chân ích đôi chân ếp hơi bao dương chết ở ở đây có bẹp đi con đừng bán chân hay con đừng mơ nghe cửa xa rồi bỏ dương tam chất nạp bong trong cất thạt đọc bên hơi ở trong bộ dương tập tiền lục mê phung đập bên đi tới đâm bấy bạp quạt bản thân chỉ lục mê phung mà trên bục tế cửa xa lục bóng xa nơi tệ thuộc bẹp đi tiếng pin đẹp đầy propon có bàn phơ đầm nào tập tè lốp mê phùng nếu pê sạch lỡ ní xa nơi tay pro lên cô cổ bấy ao chôn mốc đầm nắm rộ bọc vần nạc rồi hốt đo vần nạc các chất khẩn nhóm trở tại đó mê riêng ôi tự quát bảo mơ địch này tế quát nơi tại phương bạc đi trong cuộc đua xa rồi bọc nhóm đo pê lỡ đẹp chăm bằng ai quát đấng à rộm nơi pê bắt bóng rồi bọc trốn vẫn nạ có bạn đánh cổ bay tiếng ổn nú châu tới châm ca rồi bỏ nì xin á đâm bay ôi cổ bay cô khuôn ánh xí đâm nắm rồi bỏ khuôn ánh nít ta ấy cực bông tay thua vầy nắng hãy rồi bán chị ấy đánh cô cổ bay rồi bỏ dưỡng ôi châu mới châm ca dưỡng bạp ní hãy mua châm nuốt bán tới châm ca xoay rồi bỏ dưỡng thảm tiết lục bông cực bông tay xin đáy nơi đâm nắm tay bán khôi khát tao bên tế bàn tay cô cổ bay tiếng ổn ní vì chưa rồi bỏ lục bông tay bình nó dương đang thao vi chia rồi bỏ dương bàn tay dương mà chẳng ai phụ vía mò xí đầm nam rồi bỏ dương tê dương đang đang ấy từ lúc bị phúng đã bấy ở quạt chui đọt sai đại ấy hiện đang cố cột bay dương ở chỗ xí đầm nam rồi bỏ dương vén mình chụp bài từ bắt đầu chụp tí nếu bên đi trong ba một đòn hơi nếu bên đi snap cũng phong test lại đầm nam đại ban khui khát tao mệt tí đi chơi tham ăn tay ban chừng bài từ lúc bị phúng đồng nam tiếng ổn ní ai dốc từ lụa bán bác rộp mớn và tay bên ní cổ bây cô rộp bọc nhóm bán bốc bằng phái ở hơi có bố tay bằng nạc kế bán đinh cô cổ bây tiếng ổn ní áo chồn mốc nếu bây đẹp ổn bán lên cổ bây luôn ai chô từ xí đồng nam rộp bọc nét đồ tí tao bố mẹ bán kết đọc hòa bạc bó nơi trọp thôn rộp bọc nét đồ tí đại tí tao tiện tông ở bây tư lúc mày phung trọp tiếng ổn ní chia rộp bọc nét đồ tí và tay trọp tiếng ổn ní vì chia rộp bọc nhóm đối chân này hơi nhóm mình chẳng ở viết khỏi khát dương chế sở lãnh trọc xâm bát rồi bọc lụt anh cho ta đẹp xin kê có chế sở lãnh trọc xâm bát rồi bọc kê đôi kia đôi chân này hỏi xin cụ tay bên chọc chất cùng nứt hỏi sang luôn tới chiếc mà nụ lộ vinh tớ dương sở lãnh trọc chùm nay đẹp xin có sở lãnh trọc đôi kia nếu bây nít chúng đang khâu hỏi đã lúc mấy phung nhóm tay tay bảo lãnh cổ bấy ở chỗ xí đầm nam nhạc chất khác chính nếch đó bây nít tớ chấp đang thả trọc xâm bát lụt anh tủ bây chì miên chùm nuôn tích tuổi còn tay nơi tay miên đồng lấy dương chế chọn bàn trọc xâm bát, chế chọn ca bia trọc xâm bát rồi bọc luôn ấy. Nhạc xin kê có mình cùng đất đối trực đáy, anh chẳng xin là cua tay cái bài luôn bị bê đi tư. Nhi xin là, bất tốt bị trời bàn lục mê phùm này nóm, chạp tạm vị thái lúc mốc, quát cơ chúc bà lãnh cô cổ bấy, áo chô tơ xí đầm nắm, rồi bỏ nẹ chết kháng bất tốt tiệt. Miền cửa xa muối đã rút nơi bí nè ở bục nâng côn. Bố rõ chi ở bục miền vây châm ná. Châm nay côn bó cứ mà nụ bình vây miền cầm lắng. Bố rõ chi côn có bàn sông lý ở bục tất vừa ca nập tía lúc sẽ thầy. Côn sông lý lục bục tất vừa ca nập tía lúc sẽ thầy mùi rì dạ bế. Đó rõ đời thừa sài côn nâng bọt thừa sài vinh. Bục mật chọn ở côn khlít ngay bí tía dưỡng tí. Có bố tài côn hót thừa sài châm ca cực rõn hơi. Mình côn là côn hót tất vừa chi nập bầm rõ nập tía lúc sẽ thầy tiết. Vì cứ chia tư nơi tì rồi bỏ côn tay bằng nó,
con mình chẳng dọc bê vì lìa nợp tế ớt bởi cháu tế. Con chẳng dọc bê vì lìa tới thua ca nghe rộng xí. Nà mùi con chẳng tờ rụt nợp tế lúc sẽ thấy. Đã bây mơ ông bì vì thị rộng xí rồi bỏ con. Anh chẳng con tới cho. Cũng mình ai tham khót con bà tế. Rùi vì chi đầm rời ca. Để ca chẳng bà rồi bỏ con. Mà tại con trời tay thua chi mà rụt sma trọng. Mình trời thua chi mà rụt ác rõ tế nà con. Ba lục bốc con đang hơi. Cô nâng thơ tại ông bờ lỡ, rồi dạp bên bì bì khai tiết, cô nâng bọc đọc tế thơ sài bình hơi nà lục bông. Tụ bây chì cô hàm bốc mân oi bà rõm bì cô chẳng nà có đói, bọn tay tật chất chì ở bốc, nâng tay bà rõm khoai khoa cô chì nít, anh chân cô tới cho, bốc miên tay chung bò oi cô chụp tay xâm nàng lỡ. Ba lục bốc, anh chân cô xông chân đầm nà tơ sân hơi, lục bốc nâng tế trời tay mưa thai khuôn ách oi bàn lỡ. Bọn tỏ bì đi chạy lì ở bốc rụi hơi. Sán cậu bạn thua đầm ná tập tế lốc sẽ thầy. Rồi dạp bê mùi khái bạn cần lòng phó tứ. Sán cậu bạn thua ca nập tế lốc sẽ thầy. Hơi cậu bạn bậc cát này hả chi mùi cô nẹ chất kháng nập tế lốc sẽ thầy. Hơi niếng tay tay bậc khom sán. Ôi nôm niếng tới chụp ở bông bà đáy rồi bỏ sán chinh địch. Nếu ta cũng phụng tay bị bà chất rương ấy đang xâm lãnh, bạn bà phụng sở sát hỏi thám chi câu nẹ thủ thiết, còn tay bà chết xâm lãnh nơi tay ông cuối bị bà chất tiết. Mình nói dương bị bà chất bàn chẳng bày tư xâm lãnh, bước tay bà phụng dương, tay tay xuân nóm ông bị cửa xa dương chỉ nếch, hơi niêng trong ai dương, nóm niêng tới chụp lúc bốc nẹ mai dương. Bà ơi niêng trong ai xâm lãnh nóm niêng tới chụp lúc bốc nẹ mà đai, hãy ra vậy bàn chết xâm lãnh, mình nóm niêng tới được bên đi phim tới, bên đi xâm lãnh chụp thua ca được tiền lúc sẽ thấy hơi ta mẹ tế. Đó bế đã xâm lãnh trời ngom niếng tới chút bộ phương mặt đáy rồi bắt xâm lãnh hơi. Còn tại dương mặt chẳng ở niếng đơn ca bớt thay dương cư chia cô đẹp rô tế. Dương ban của họ niếng thả dương mặt vừa ca đẹp tế lúc sẽ thấy. Có bước tay dương sắp lúc ở bốc đại ban một khom dương ơi rịp ca. Hơi niếng của bạn chưa lưu dương tạng sông. Ní chia vậy đã xâm lãnh của bông tài cực khó hơi. Xâm lãnh do con cổ mông rồi bỏ cổ xa quát vừa chiếc bộ phương. Tụ bây chiếc mặt toàn rịp ca của đôi. Đôi chân này, tiếng quát tiếng con dạy quát, tay tay chùm rồi ơi xâm lãnh, nóm niếng tư xóa ở phục mặt đáy bằng cá ớt. Tụ bây chứ ở phục xâm lãnh cổ chẳng nào cả đói, bằng tay xâm lãnh cua tay nóm niếng ơi bằng xóa. Chỗ ta nợp để niếng bằng đơn cá bớt, ta niếng ai nâng nơi sổ lãnh dưỡng đôi đám đại tế. Dương khai tên niếng bằng đơn cá bớt, hơi niếng đội chất chân bì dương. Bà xâm lãnh khai niếng bằng đơn cá bớt, hơi đội chất bì xâm lãnh. Cho ta xâm lãnh miệt bán cơ tế, rương ráng át cầm băng đi, lẹt đọc bê nát tiệt tới. Nơi lưu lục ní, miên rương át cầm băng tế nát xâm lãnh. Dương miên vị thí mũi đẹp trời thơ, đôi chân nè, chương đừng nọm niếng tư chụp lục bốc rồi bỏ dương, nơi đi dạp bê bây thải tiên. Bà nắc hơi nháy có bình nhập chặt cao phìm tư, nhạc nà mình chóng tư chụp ở bông mặt đáy kháng vào đấy. Đôi chân nè xâm lãnh cua tay nọm niếng tư chụp ở bông mặt đáy, rồi bỏ xâm lãnh tư. Đôi xa tại miền ca chùm rôn bị ai đập bê ní, dương có bán đơn vị thí mũi đại dương trời thơ chồng mình. Anh chẳng dương tập tế dọc rừng ra từ ngọt này tên đi chạy bạp niên sân, đang bây ở niếng bán sọp chân. Chôm nay ở Phục Sán, công phúc tài thơ đâm ná đã tư vọt. Lục bóng ơi lục bóng, ta lục bóng cầm bóng tại đa từ mùa tao bè tê. Khang chú lục bóng chẳng khai bọc hơi. Lục bóng nơi ta biết ạc cá rạc đọt đáy. Thôi mà đà tên là lục bóng, nơi thay khắc của bàn thu, thay khắc của bàn tân. Sau cùng hiệp nhóm mình xoay chi rừng mòm bùn mà tên là lục bóng. Chào tạo sán, kê miết bán bọc lấy lục bóng đại tê. Nhóm lưu kê để chạy thả sán, miên tùm đẹp tùm nông sài hai chùm mùi cô nẹ chết kháng rồi bó lục sẽ thay. Lục bóng bà hai chì bàn côn và xa hơi, đeo bê đại sán bọc đó vinh. Tăng bị kế bán chân đầm nở tên thua ca nếu tên lúc sẽ thấy mặt đáy khơi kế một lên khi nhóm xông bay tay mặt ổn. Mặt đáy bán phía nhau bác ở khi nhóm bán khắc lạc đáy. Hơi chùm này đầy kế miên tùm đẹp tùm nông sài hà khi nhóm có mặt bán đằng đáy nào lục ổn. Bảo hai chị kế rong chạm ngay tay một lên tên. Kế nâng nông bảo bốn ôi mặc chú lục bóng hai mươi tư. Ai chẳng khi nhóm xông lia lục bóng tờ sẵn hơi lục bóng thua đầm nở từ vót và to chịt cho. Trong này sáng, có bạn nó bảo bốn một đọc tên mà đại mình ở bọc luôn. Hơi thêm tên lẹc bằng, mình ơi bảo bốn bạn đừng thạc luôn cư chi cốt nẹ cổ.
นี่ตาจีเนี่ยนาตุสานลือเกนี่ใจทาไอ้ไม่ประปนนี่คือเจี๊ยประปนไอ้ตาเมเต้แม่ไทยนะไหมนี่คือเจี๊ยประปนระบอกยมโอนนี่คือจีหมายบงจำนายหลบปกประหัยจีกอดบันดาตุสายบันเฮ้ยให้เดวัยบ้านจีไอ้เฮ้ยยังไม่แบบนี้ตาไอ้ก็เดวัยตุสานไม่ก็ไอ้นั้นยมคือจีโกนระบอกไหมมันเอาขยมเฮ้ยไหมตาเอาขยมเฮ้ยไหมจังไปเต้โอนประหยับยกสมรีบังเปียดักเลือดเตะสันเต้บองมีนกักกาได้เตรนิเจจมุยไม้บันติงจ้าบองอันจังไหมจำสำลังเลือดเตะสันไห นี่ตาไอ้กันไอ้ดังซานให้เดบไว้บ้านจีไอ้มันนอนประปนตื้อรอกอบปกไอ้ตื้อให้เดบไว้บ้านจีนอนประปนมักดอกเตะระบอยยืนวิ่งยมมันจังนอนประปนขยมเติบเตะลูกปกเตะนั่นแหละบิงโดยในหายเติบขยมส่งใจเตะนั่นแหละบิงทั่วจีบเตะระบอกขยมระยะเปปีทั้งไงแต่ปนน้องหายขยมส่งหายนั่นแหละบิงไหมระยะเปปีทั้งไงให้ดูใบบ้านจีไอคลายเติบจีมนุษย์อัตมาในยมแบบนี้เออปกระบอกไอ้ใต้แต่มือเพลย์ไอ้จีนได้ปัตย์หายไอ้บ้านจีไอคลายเติบจีมนุษย์อัตมาในยมแบบนี้ครูซาประปนขยมคือจีนั่นบิงโดยในหายบ้านเดียงดังถักขยมคือจีโก้นั่นกรอเนียงประกอบชีมันอาจได้จมูกขยมบานตีนับปูมิงโดยเช่นขยมส้มเช็ดปูมิงระยะเป็นปีไทยแต่ปนน้องอจังขยมส้มเตยจูบลูกปกสันเฮยซานกบานดาวมกดอแต่อปุกระบอกขลวนโกนบ้านบกเลยปกเฮยตาโกนสักสบายได้ตีโกนจงตาประปนโกนเนียงบ้านมาตามโกนได้ตีเนียงอดบ้านมาตามโกนตีน่าหลุดปกตาหลุดปกสักสบายได้ตีระยะเป็นนี้โกนระบบการเงียบไปเติมบ้านจีโกนมันบ้านบกเลยหลุดปกปกเนื้อเตะทั่วการเงียบธรรมดาธรรมดาโดยเช่นเฮยสกปรกปกมันใส่เชี่ยวไว้ตีน่าโกนปนใต้โกนเวงตาโกนเนื้อตีดูสกตุกอย่างหนาได้โกนยมรู้เนื้อสกสารสบายธรรมดาตีน่าหลุดปกខ្ញុំមិនសូវមានពេលវេលាទំនេរនិយាយជាមួយលោកពុកច្រើនពេកទេខ្ញុំដល់ពេលវេលាដែលត្រូវទៅវិញហើយណាលោកពុកគួរណាស់តែកូននៅសម្រាប់មួយយប់នៅជាមួយពុកព្រោះតែពុកនៅកូនខ្លាំងពេករាល់យប់ពុកតែងតែសុបិនឃើញកូនជានិច្ចមិនអីទេណាលោកពុកកូនគិតថានៅពេលណាមួយដែលកូនមកដល់ផ្ទះវិញលោកពុកអាចនឹងគេងអប់កូនបានជាមិនខានប៉ុន្តែពេលនេះកូនពិតជារវល់ការងារមែនដូច្នេះកូនសូមលោកពុកទៅសិនហើយដោយសារតែខ្លាចគេមកឃើញសានក៏បានប្រញាប់ចាក់ចេញពីផ្ទះហើយក៏ប្រញាប់ទៅរកប្រពន្ធវិញជូនខ្ញុំទៅផ្ទះខ្ញុំវិញទៅខ្ញុំមិនចង់រស់នៅទីនេះបន្តទៀតទេហើយទៅវិញទៅអូនហើយដើម្បីបានជាអូនមិនអាចនៅទីនេះបានពុកម៉ែគាត់ធ្វើអ្វីឲ្យអូនមិនពេញចិត្តតើមែនទេលោកពូអ្នកមីងគាត់បាននិយាយប្រាប់ខ្ញុំអស់ហើយលោកពូអ្នកមីងគាត់មិនបានធ្វើអ្វីខ្ញុំទេប៉ុន្តែគាត់បាននិយាយគ្រប់ចាំទាំងអស់ឲ្យខ្ញុំបានដឹងខ្ញុំយកបងធ្វើជាប្តីមិនមែនមានន័យថាខ្ញុំសម្លឹងឃើញប្របបងទេនេះអូនបានដឹងការពុតអស់ហើយតើមែនទេបងសុំទោសបងគិតថានៅពេលដែលអូនបានដឹងការពុតអូនអាចនឹងឈប់ស្រឡាញ់បងហើយឈប់រស់នៅជាមួយបងខ្ញុំអាចទទួលយកបានគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនអាចរស់នៅជាមួយមនុស្សដែលបោកប្រាស់កុហកខ្ញុំបានទេទោះបីជាក្រលំបាកក៏តែមានភាពស្មោះត្រង់មិនមែនដូចជាបងសុខចិត្តមិនស្គាល់ឪពុកខ្លួនឯងនេះឬសាកសមជាកូនប្រុសអញ្ចឹងតើអូនអាចលើកលែងទោសឲ្យបងបានទេបងខុសហើយបងពិតជាមិនចង់បាត់បងអូនទេដូច្នេះហើយអូនលើកលែងទោសឲ្យបងម្ដងទៅខ្ញុំបានរៀបចំសម្លៀកបំពាក់រួចហើយដូច្នេះខ្ញុំគិតថាសម្លៀកបំពាក់ទាំងអស់នោះខ្ញុំទុកចោលនៅទីនេះព្រៀបដូចជាខ្ញុំទុកចោលបងនៅទីនេះអញ្ចឹងខ្ញុំមិនយកបងទៅនៅជាមួយខ្ញុំទេនាងក៏បានចាកចេញទៅរស់នៅផ្ទះរបស់នាងវិញដោយនាងមិនអាចទទួលយកសានធ្វើជាប្តីបានព្រោះតែសានគឺជាមនុស្សអាត្មានិយមចូលរីករាយនៅអ្វីដែលអ្នកកំពុងតែមានមានបុរស3នាក់ដែលជាសម្លាញ់គ្នាពួកគេទាំង3រាប់អានគ្នាជាបងប្អូនទោះបីជាអ្នកណាមានបញ្ហាអ្វីក៏ដោយអ្នកណាជាអ្នកក្រអ្នកណាជាអ្នកមានក៏ពួកគេសន្យាថានៅតែរាប់អានគ្នា
nơi ngày muối phụ cây đặc bay nhẹ có trái bay phơi khía đã bay từ xoay ngược đây sụp bẩn riêng riêng khuôn dương được khát khao bằng bảy sắc xa hơi dương chưa chạy thả dương được dọc chùm đại đấng đại dương bàn tiền số trên từ độc si nước bầm rau phải chi chốn sầm lan đặc pi miên ở với chùm po dương đại tì dương chùm po ơi sầm lan chụp chạy không ca sắc xa ở nơi bên em sầm lan đặc đòi thiên ý gồm phết cho xây sập bột ơi dương phong na sầm lan trong này dương vinh co chun po sầm lan ơi pro lo chốt hơi chun po ơi sầm lan tự tu bàn chụp chạy na sầm lan trong này dương vinh co chun po sầm lan đặc pi nhẹ đôi khía ơi phụ ai đặc pi nhẹ pro có một robot rock si can tay chụp nến hơi chun po ơi phụ ai đặc pi nhẹ ngay không một nâng khai tới chia sẻ thấy dương co sầm không bài đi đây na sầm lan co pro tay mua đi chạm về đi tới đây dương bàn chun đôi chi chụp nến bàn còn bờ hơi dương bất chi rị đi nâng mốc chụp nuôi robot dương chấm nay dương vinh có anh chẳng đại na sầm lan cá chun đô cột bảy đôi chim mặt sợi cả cọp to tại sao còn tại dương cực thả vì anh đang tụt mà chụp chạy nở pe nà muối to trăng thả pe nú nếu mà toan bậc đó hiệp chụp chạy vì đang rút một rộng anh nở pe nà muối đôi chân này sầm lan trơ tạp chi dương mà to tiếc đó pe vì liệt đại dương trơ lang sầm bờ từ đi thì đi hơi chun po ơi sầm lan sầm bát hiệp tam phơi hơi nở pe đại tạ đó đi thì đi chụp tay mà nụ là ô hơi bà sân chị ái miên côn mặt trời thông giọt thôi chụp đây bạn tòa pi đi chơi đuối đi sọc có ban lang lướt sầm phở đam bay từ đi thiên lý đam bay từ sắc xá bạn tòa rồi dạp về pram chnam ba cần lòng phật tử đi chọn có ban khai từ chi sẽ thấy đôi ca rốc si chui đồ ẩn có phơi ơi đi chọn khai từ chi nhận miền trong sầm bát nơi ngày muối đi chói đại trời chi sầm lan trong sân nhà ca bị muốn có ban mực rộng đi chọn đỏ phật té nông cô bầm nón cứ đam bay mực chơi prạ tránh từ rốc si dương bất chính đặc anh khăng na na sầm lan tao anh sốc sập bài đại tê rồi dạp bay pram chín năm một đi dương bất chính đặc anh cướp pel dương sốc tốc thom đại tê na sầm lan còn tai rương càng nghe rốc xí mình sơ tự tu ban chụp cháy mũi rồi dạp bay đi cướp bay cô đại ban tình mốt vía tay tay ngóp ở khát đam chín đấy rồi hốt đáp bay đi dương ở miền đam tốn đam bay tự tinh cô cướp bay chui tô tiệt tê na sầm lan nhấp sừng khấm tha lục bóng năng oai prạ mọc trong đặc pi đẹp đây bật buồn bạc cháy cứ đam bay dương tự phơi đam tốn rốc xí na lục bóng mình chia vậy tê, còn tại prạ tại phần nâng mua đi dạp bê đi ca nghe được bậc nhóm có tự tù bàn thiệp chụp chơi mình ấy tê đang xâm lãnh chăm dương được bảo prạ ôi tự anh đi bất chí xâm lãnh miên tất chất tụt mến nì chê anh chẳng dương khán tẹn tông chú mùi sọc pram chá nam bậc hơi mình đang thay chi bậc hiệp kê là ô bà sao chẳng nà tê sọc ấy lời kê miên chi bậc hiệp bà sao hơi kê bàn thua chi bật rê chọn khu thiệp hông nà xâm lãnh kà bì bằng màn thay môn dương bàn tự lên nơi rì thị ni hơi cơ bàn chụp sọc kê ru ri xoa cung dương tèo đầy tèo bà bôn khởi xâm lãnh tặng ọc nia chôm cháy bạp ní dương cô rít rí nâng ca khách khom prang prang rồi bó xâm lãnh đây ní ọc con xâm lãnh ná đại bàm đo bà ơ khní cháy dương tèo vinh xanh hơi ná xâm lãnh bờ thay kroi khoa khát bà công phích bậc rộng dương tiết ná xâm lãnh dương ai chui ai bà cổ bê về lìa bần tò bi tà tù bàn bà rụi hơi ní chói nâng bà bôn có bàn thơ đâm ná đá tập tèo huỳnh rồi dạp bên bụi khai ban cần lòng phật tử đi chối câu ban dọc prạ pi xâm lanh luôn từ rộng xí tự ban chụp cháy hơi châm nay ban prạ trả ơn châm nay đi chọn câu ban thẹt luôn tới chi nẹ cỏ câu đua tay một chùm nuôi rộng xí rồi bỏ ní ấy để bắt đất sử tới tam xâm phứ trâu chung bọc bọ lịch xâm phứ nơi cân đá xâm một chọc hơi châm lập bên đi mình đang thật châm ban prạ bọc bì nà đã bây thuốc đồng tôn tiết câu đua tay bên đi prạ rộng bọc nhóm trâu ban rồi lý ở hơi con tay xâm lanh nơi miền chương chạm dương đang chui tỏ prạ đạo tôn ơi tức xâm lãnh xa chịt mấy đôi chân này có mở rõm ông bì rương này ấy hay được vậy bạn chị ấy đang rương ra được bỏ dương ai nơi rích thế đi rồi vô ca nghi chào nạ hơi mệt bạn chị ấy bạn đơn có bố tay khang xa lạ sọc bạn đi ca tử dương cắt chất tên là xâm lãnh phương mệt bạn xâm lãnh chụp rương ra bếp ní chạm dương đang chui tỏ đạo tôn ơi xâm lãnh rộng xì làng vinh con tay khi kết thả công ấy đã xâm lãnh chạm dương nó từ đọc cháy prạ bí ả trôi sân có bố tay rồi dạp bên bụi khai môn kê bàn thơ mọc cháy prạ dương nhưng tự phương đàm tôn rọc xì hơi bê ní kê tự bàn phiếp chụp cháy hơi anh chẳng xâm lãnh tạm anh của bạn anh thức phương đập nào tự phía xâm lãnh trôi được bê ní tới hơi tự cháy prạ kê bà cháy bàn tích chạm dương nó chui bằng cổ bật tộp một quát có bàn thức phương đập nào tự phía xâm lãnh đập bấy cháy prạ
đi chơi thăm bách sầm lạnh, ấy trong một chơi prạ dương dốc từ đọc xì ta bẻ tế, dương tớ tay nâng đọc prạ ban bật tích bật tui tay bật nó, ta ở dương ban prạ móc bì nà đam bây ối tớ sầm lạnh tớ. Mạch ba chia sầm lạnh ấy đi chơi bạp đi, dương lưu kê cục nên đi chơi thà sầm lạnh ấy chun cổ bấy cô chùm đánh ban chơi đà nà rọt ngay, khăn ông mùi thằng ấy mập hơi tớ xăm sợ có ba. Trong bật sẵn chi lực bóng dọc prạ châm từ đọc xì khán, ta lực bóng ban prạ móc bì nà đam bây xong trong vinh tay, nhóm tôi chỉ một giờ hiện bật thời tên nà lực bóng. Propon dương đi chạy trời hơi, nếu bên đi anh xóa tài khuôn tay bằng đó, nâng sập bộ tía, ta anh bán bạc mốc bì nà đã bấy xong dương, nếu bên để anh rốc xì khát. Dương cực thà vi mặt khá tên là xâm lãnh, hay cả đại bàn cả làng lịch xâm phư, có bưu tay ở cả sạch thiết bài bưu bê, phô ôi xâm phư mặt anh chọc chôn ở trẻ bàn, tự bàn chư mặt đàn ôi lịch bạc đi. Đi chạy bạc anh tam trọng tên là xâm lãnh, dương mặt anh ôi bạc tự anh chạy bàn tế, rút thai bảo sân chị ấy bằng chạy prạ dương hơi, anh bà có chiếm mình anh mình là tập hiệp xong prạ một dược bán, đó bê nú, dương nâng chào prạ. Dương bất chí mình ca hù chất như bù anh, mặt ấy tên là xâm lạnh anh mặt ôi prạ dương chạy có mặt ấy đây. Dương hội nà nữ miền sốc, kê ôi prạ dương chạy đọc bấy thua đám tôn. Mà sân chị mình nè hơi ở chạy hơi, mình có mặt thì dọc liêm tới, hay rồi bán chi trong bánh mặt chạy cửa xa trong tẹp bì nè, rưu môi trong tiêm tía, dọc cột bốn. Dương mà nơi chọn đây rồi bỏ ai tiền tê, à mượt khlai khlai, nếu bê để ai miền tục dương chui. Tại nếu bê để dương miền tục ai bài chi mà chui dương, ai chăm được trong khu bạn ai tư, mua chi vật đi, rồi mượt con kê rộng xin mình làng tên à xâm lãnh. Bần tỏ bê ni chơi rụi hỡi, ni chọ có bàn thua đầm nào chạy tránh tư vịnh. Đôi dương đi chạy bạp ai anh chân. Ao dọc ra được bao dương từ đọc xí tới, có pru tại dương ban đang chìm lõi cứ bát đi hơi. Ocon là sầm lạnh, đại lại ban chui dương nơi pe để dương miền tốc, ni trong chỉ một bứt trạc cọt men. Lâu bạch cha, nơi pe đi trong ban từ tu đầm đằng hơi, muối đại ban tinh cực bay bị cầm trào dốc từ lúa, cứ chia đi chói, đại chia sầm lạnh lâu bạch cha đằng hơi. Anh chàng ta, bạn cho kê xâm bố, cô cổ bê chuyên đồ bạp đi. Cô bố tại kê bạn tính phòng bởi dọc đi bì cháu. Đôi chân này, nhóm nâng mặt ai được lên tố ở kê bạn tế. Nhóm bạn sớm cổ tí gần lạnh ở hơi. Hơi có mình phó tăng cổ quán đã bây chấp ủng hộ. Hơi nâng anh bần chun phụ kê tăng bì nhạc đầy bạp bốn dấu tất cả tố. Anh chàng, lúc xây nạ tăng bì, trời tới chú mùi khá nhóm đồ bê đi. Nhóm nâng tên nóm khuôn kê đã bây dấu tất cả tố. Đã bây rộp hiếp xa xóm chun một chá xâm lãnh từ chặt cả rừng ra từ ổn đi cho chấp tục tha xâm lãnh bàm đọc ra ôi dương chạy bẩn đắng cư cực rộn hơi dương đang tranh từ đọc xin ở bên đi hơi dương đang chùm đánh bàm ra dông mà xong xâm lãnh với nhà xâm lãnh à mà nụ ạc rõ xâm lãnh từ chặt viên ở bên đi tư lúc xảy ná bà nhập tới chùm mùi khách nhau ở bên đi tư xâm kết tha bên đi cho kê nơi bằng toàn bán đăng khuôn đôi chân này hơi vì chi ọc cả đại dương ai chấp kể bán bằng toàn pin đi dây đuối. Sau có bán đất nóm lúc xin à côn phụ thằng phí tới chấp đi chối, đáy đi chơi rộng xí chư môi nâng cồng chào. Lại dường tư, lại dường tại pin đẹp đấy bà bồn tư, hãy đồng vây bán chị ấy một chạp dương bạc đi, hãy đồng vây từ sốc, hãy chia xong lại nhận dương, hãy đồng vây bán chị ấy một chạp dương. Dương đang thả ấy chia xong lại nhận bỏ dương. Còn tại dương còn tại anh đủ vào tâm cho bạp tay bằng đó. Dương bạn đang thả anh rộng xí chứ mùi nâng cồng cháu đau lùi cổ bấy. Đôi chứ nè, dương đang chạp anh dơ tất cả tố. Ở tên là sốc, anh cũng thơ bạp nịt ấy. Dương đang anh bán sao đi giá thơ chia xong lại nhận khí. Hãy đồng vậy bán chị anh mà anh lực lên tố áo dược bán. Dương nơi tại chạp tục anh chia xong lại nhận bỏ dương đợt đây. Còn tại dương còn tại anh đủ vào tâm cho bạp tay bằng đó. Dương cả tố, hơi nâng rộp ô dược trò xong bạch anh đang ó đọc bấy thơ chia xong bạch rốt. Nhi chơi nâng bà bốn có trở bàn sọc chạm cho tất cả tố bị bọt rộng xí khúc khất chư mùi nâng cồng cháo đá lùi cổ bầy. Miễn bộ rộng mà nẹ đại bàn rùa nơi chư mùi lục sở thấy tăng tay bà ở kế thuở ca nghiệp thôn chí nếch đôi mà đàn ở kế bàn xâm rạ xung bấy tay mùi thường ngày. Mơ tơ xâm bát đôi chỉ không bằng thua ca đọt hơi. Lúc sẽ thấy tay tại ao kê thua ca nghĩa mà đã xâm ra. Nhưng bất chí ảnh đã xâm bát khẳng nà. Ao kê thua ca mất đại bát xâm ra. Châm nay bài tật có mất ao kê hốt bản chân anh. Nhưng bất chí ảnh đã xâm bát. Tay mất đang trời thua chẳng mấy.
ก็ปรัวใต้สมบัติจีก้นของเปรียโดยชนะให้สมบัติมันดังเตยเตยหน้าบัตโตจุ่มเรือเมียแต่ทัวการเนตินูย่อมสังคมทัดให้นามุ้ยเกย์อายหนึ่งเมียชีวิตเราสายจึงนี้โดยมันจำบัตรทัวการบ่มราเดือดเตะโลกสถัยเตี้ยนตั้งปีโตยรหดดอทมเกย์ทัวการมันได้สมระกบงใต้ดีใจเองนั่งเนตังปีเนตังปีกบงใต้ดีใจดาวขยมเต้าเบตีច្បាស់ណាស់ខ្ញុំចាប់បាននៅនឹងកន្លែងហើយខ្ញុំអត់បាននិយាយដើមលោកសេដ្ឋីទេខ្ញុំតែពីរនាក់គ្រាន់តែនិយាយគ្នាអំពីការធ្វើស្រែតែប៉ុណ្ណោះហើយតើលោកសេដ្ឋីទៅមកពីណាខ្ញុំទៅមកពីផ្សារប៉ុន្តែត្រីនេះខ្ញុំទិញវាក្នុងតម្លៃថ្លៃហើយខ្ញុំយកវាទៅចំអិនធ្វើជាអាហារនៅថ្ងៃនេះប៉ុន្តែខ្ញុំមើលទៅដូចជាត្រីនេះយ៉ាងម៉េចទេលោកសេដ្ឋីតើលោកសេដ្ឋីទិញត្រីនេះមកពីណាទៅមើលទៅត្រីនេះដូចជាខុសប្លែកពីត្រីដទៃខ្ញុំក៏មិនដឹងថាវាជាអំបូរត្រីអីដែរប៉ុន្តែខ្ញុំទិញត្រីនេះអំពីអ្នកនេសាទនៅដងទន្លេហើយចឹងហើយខ្ញុំសូមលាអ្នកទាំងពីរទៅផ្ទះវិញសិនហើយព្រោះតែខ្ញុំមានកិច្ចការច្រើនទៀតដែលត្រូវធ្វើលោកសេដ្ឋីក៏បានធ្វើដំណើរដើរទៅផ្ទះគាត់លោកសេដ្ឋីនៅពេលដែលបានមកដល់ផ្ទះវិញគាត់ក៏បានប្រើឲ្យសម្បត្តិយកត្រីដែលគាត់បានទិញយកទៅចំអិនធ្វើជាអាហារឯងត្រូវតែយកត្រីនេះទៅចំអិនឲ្យមានរសជាតិឆ្ងាញ់យើងត្រូវការហូបនៅពេលនេះដូច្នេះឯងត្រូវតែធ្វើឲ្យបានល្អឯងឮទេបាទលោកសេដ្ឋីតើត្រីនេះជាត្រីអ្វីទៅហើយអ្វីខ្ញុំមិនដែលឃើញត្រីនេះបែបនេះតើត្រីនេះមានឈ្មោះអ្វីទៅនិយាយអំពីឈ្មោះវាយើងក៏មិនដឹងដែរយើងដឹងត្រឹមថាអ្នកនេសាទគេបាននេសាទជាប់ត្រីនេះហើយយើងក៏បានចែកទិញពីអ្នកនេសាទដើម្បីយកមកចំអិនឯងមិនចាំបាច់សួរដេញតច្រើនពេកទេដឹងត្រឹមថាយកត្រីនេះទៅចំអិនទៅបានហើយបាទលោកសេដ្ឋីខ្ញុំនឹងយកត្រីនេះទៅចំអិនទៅពេលនេះសូមលោកសេដ្ឋីរង់ចាំខ្ញុំនៅក្នុងបន្ទប់ហូបបាយរយៈពេលកន្លះម៉ោងទៀតខ្ញុំអាចចំអិនឆ្អិនហើយសម្បត្តិក៏បានយកត្រីទៅចំអិនហេតុអ្វីបានជាឯងយកបែបនេះនេះឯងស្អាតស្ដាប់ភាសាមនុស្សបានតើមែនទេឯងដឹងថាយើងកំពុងតែរៀបចំនឹងចំអិនឯងតើមែនទេបើសិនជាឯងមិនចង់ស្លាប់ចាំយើងនឹងជួយឯងឲ្យឯងបានរស់នៅបន្តទៀតយើងនឹងយកឯងទៅប្រឡែងនៅក្នុងទឹកនិយាយថាម៉េចឯងបានដោះលែងត្រីនោះតើមែនទេឯងដឹងទេថាត្រីនោះវាគឺជាត្រីដែលគម្របបំផុតដែលយើងចង់ហូបប៉ុន្តែឯងបែរជាដោះលែងត្រីនោះទៅវិញឲ្យខ្ញុំសូមទោសផងណាលោកសេដ្ឋីនៅពេលដែលខ្ញុំលើកដៃបំរុងនឹងចំអិនត្រីស្រាប់តែត្រីនោះវាយំហើយខ្ញុំក៏មានការអាណិតដូច្នេះហើយទើបខ្ញុំយកត្រីនោះយកទៅប្រឡែងនៅក្នុងទឹកឯងហ៊ានប្រឆាំងនឹងការចង់បានរបស់យើងដូច្នេះយើងក៏មិនទុកឯងឲ្យនៅទីនេះបន្តទៀតដែរយើងនឹងដេញឯងចេញពីផ្ទះរបស់យើងចាក់ចេញពីផ្ទះយើងនៅពេលនេះទៅអត់ទេណាលោកសេដ្ឋីលោកសេដ្ឋីកុំដេញខ្ញុំចេញពីទីនេះអីខ្ញុំបានដឹងកំហុសហើយណាលោកសេដ្ឋីលោកសេដ្ឋីលើកលែងទោសឲ្យខ្ញុំទៅយើងបាននិយាយរួចហើយយើងនិយាយម៉ាត់ណាគឺម៉ាត់ដឹងឯងឆាប់ចាក់ចេញពីទីនេះភ្លាមទៅយើងក៏មិនបើកប្រាក់ខែឲ្យឯងបន្ថែមទៀតដូច្នេះឯងមានតែខ្លួនតែប៉ុណ្ណោះឯងប្រកាសជាត្រូវដាច់ពោះស្លាប់នៅតាមផ្លូវលោកសេដ្ឋីក៏បានដេញសម្បត្តិចេញពីផ្ទះរបស់គាត់សម្បត្តិក៏បានមកអង្គុយនៅមាត់ទឹកតែគេបានប្រឡែងមឆាហើយសម្បត្តិពិតជាអស់សង្ឃឹមនៅក្នុងឆាកជីវិតរបស់គេហើយដើម្បីជីវិតខ្ញុំជួបរឿងរ៉ាវបែបនេះគ្រាន់តែប្រឡែងត្រីមួយក្បាលចូលទៅក្នុងទឹកឲ្យមានជីវិតប៉ុន្តែហើយដើម្បីបានជាលោកសេដ្ឋីចិត្តដាច់ពេញខ្ញុំចេញបែបនេះទាំងដែលខ្ញុំបំរើគាត់តាំងពីក្មេងតម្លៃការងារខ្ញុំមិនស្មើនឹងត្រីមួយក្បាលតើមែនទេអ្នកកុំពិបាកចិត្តទៀតអីខ្ញុំគឺជាមច្ឆាដែលអ្នកបានដោះលែងកាលពីព្រឹកមិញខ្ញុំពិតជាអរគុណអ្នកណាស់ដែលអ្នកបានដោះលែងជីវិតខ្ញុំឲ្យរួចផុតពីសង្គ្រាមស្លាមអ្នកនាងគឺជាមច្ឆាតើមែនទេបើសិនជាអ្នកនាងជាមច្ឆាអាចប្រែកាយទៅជាមនុស្សបានចុះតើហេតុអ្វីបានជាអ្នកនាងមិនព្រមប្រើវេទមន្តប្រើកាយគេចពីលោកសេដ្ឋីទៅខ្ញុំគឺជាបុត្រីរបស់ស្ដេចមច្ឆានៅដងទន្លេដោយសារតែខ្ញុំចង់លែងមកលើផ្ទៃទឹកតើខ្ញុំត្រូវបានអ្នកនេសាទចាប់បានហើយយកទៅលក់ឲ្យលោកសេដ្ឋី
ប៉ុន្តែជាការសំណាងល្អក៏បានជួបនឹងលោកនៅពេលនេះខ្ញុំមិនដឹងត្រូវទៅណាទេអ្នកនាងក៏ព្រោះតែការដោះលែងអ្នកនាងទើបខ្ញុំត្រូវបានលោកសិទ្ធិដេញចេញហើយពេលនេះខ្ញុំមិនដឹងថាខ្លួនឯងត្រូវទៅទីណាបន្តទៀតខ្ញុំអាចជួយលោកឲ្យបានអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងខ្ញុំនឹងផ្ដល់មាសប្រាក់ផ្ទះសម្បែងដីចម្ការឲ្យទៅលោកដើម្បីឲ្យលោកមានជីវិតប្រពៃឡើងវិញនេះតើជាការពិតមែនទេអ្នកនាងដូចជាអ្វីដែលអ្នកនាងបាននិយាយតើមែនទេខ្ញុំពិតជាសប្បាយចិត្តណាស់អ្នកនាងលោកប្រញាប់ដើរមកតាមខ្ញុំទៅពេលនេះមកខ្ញុំនឹងនាំលោកទៅមើលទីកន្លែងសាងសង់ផ្ទះហើយនឹងមើលទីកន្លែងដីចម្ការដែលបង្កបង្កើនផលព្រះនាងមច្ឆាក៏បាននាំសម្បត្តិដើរចេញទៅហើយក៏បានទៅបង្កើតមាសប្រាក់ដីស្រែចម្ការឲ្យទៅសម្បត្តិរឿងរ៉ាវទាំងអស់ដែលសម្បត្តិបានខ្លាយទៅជាអ្នកមានក៏បានលឺដល់លោកសេដ្ឋីហើយលោកសេដ្ឋីគាត់នៅតែមានចិត្តចង់បំផ្លាញទ្រព្យសម្បត្តិរបស់សម្បត្តិយើងបានដេញគេចេញត្រឹមតែរយៈពេល2ថ្ងៃតែប៉ុណ្ណោះហើយអ្វីបានជាគេមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនបែបនេះឬមួយគេមានវិធីសាស្ត្រអ្វីដើម្បីរកស៊ីយើងត្រូវតែទៅស៊ើបសួរពីគេហើយយើងនឹងបំផ្លាញទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នោះខ្ញុំបានរៀបចំរទេះសេះរួចហើយណាលោកសេដ្ឋីសូមលោកសេដ្ឋីអញ្ជើញទៅទីបំណុលគេនៅពេលនេះចុះខ្ញុំបានរៀបចំរួចហើយនៅថ្ងៃនេះយើងមិនបានទៅទីបំណុលរបស់អ្នកណាទេប៉ុន្តែយើងចង់ទៅផ្ទះរបស់សម្បត្តិដូច្នេះឯងត្រូវតែជូនយើងទៅផ្ទះសម្បត្តិនៅពេលនេះនិយាយពីសម្បត្តិវិញលោកសេដ្ឋីនៅពេលនេះគេបានខ្លាចទៅជាអ្នកមានទ្រព្យសម្បត្តិទូធាខ្ញុំឮថាសម្បត្តិថែបទាំងមានប្រពន្ធស្រស់ស្អាតថែបទៀតហើយក៏មិនដឹងថាជាកូនចៅរបស់អ្នកណាដែរបើសិនជាសម្បត្តិមានប្រពន្ធដ៏ស្រស់ស្អាតបែបនេះយើងត្រូវតែដណ្ដើមប្រពន្ធរបស់សម្បត្តិឲ្យតតែបានដូច្នេះឯងមិនច្បាច់រៀបរទេះសេះឲ្យយើងទៅទីបំណុលគេទេឯងទៅផ្ទះសម្បត្តិជាមួយយើងនៅពេលនេះលោកសេដ្ឋីបានដេញសម្បត្តិចេញពីផ្ទះហើយថែមទាំងមិនបើកប្រាក់ខែឲ្យថែមទៀតហើយដើម្បីបានជាលោកសេដ្ឋីនៅទៅរកសម្បត្តិតផ្ទះទៀតតើលោកសេដ្ឋីមិនខ្មាស់អៀនសម្បត្តិទេមែនទេលោកសេដ្ឋីយីអាចចង្រៃយកឯងគួរតែបិទមាត់ឯងភ្លាមទៅមានមាត់កុំចេះតែនិយាយច្រើនពេកយើងប្រើឲ្យឯងធ្វើអ្វីឯងធ្វើតាមយើងនិយាយប្រាប់ទៅបើមិនជាឯងមិនចង់ឲ្យយើងដេញចេញពីទីនេះខ្ញុំខ្លាចហើយលោកសេដ្ឋីខ្ញុំខ្លាចហើយខ្ញុំសូមទៅរៀបចំរទេះសេះទុកវិញសិនហើយខ្ញុំនឹងចាំជូនលោកសេដ្ឋីទៅផ្ទះសម្បត្តិលោកសេដ្ឋីក៏បានធ្វើដំណើរមកដល់ផ្ទះសម្បត្តិយើងដឹងខុសហើយណាសម្បត្តិយើងនេះពិតជាមិនដឹងត្រូវធ្វើយ៉ាងណាទេហើយដើម្បីបានជាពេលនោះយើងដេញឯងចេញពីផ្ទះហើយពេលនេះយើងសូមរាប់អានឯងតើបានដែរទេតើហើយដើម្បីបានជាលោកសេដ្ឋីមានបំណងចង់រាប់អានជាមួយខ្ញុំក្រែងលោកសេដ្ឋីស្អប់ខ្ញុំណាស់តើមែនទេហើយលោកសេដ្ឋីបានដេញខ្ញុំចេញពីផ្ទះថែមទៀតប៉ុន្តែពេលនេះយើងបានដឹងកំហុសហើយដូច្នេះយើងសូមឯងរាប់អានគ្នាវិញស្គាល់គ្នាតើបានទេឯងអាចប្រាប់ពីវិធីដើម្បីធ្វើឲ្យខ្លួនខ្លាចទៅជាអ្នកមានក្នុងរយៈពេលខ្លីតើបានទេខ្ញុំខ្លាចទៅជាអ្នកមានក៏ព្រោះតែខ្ញុំមានការអាណិតប្រឡែងជីវិតមច្ឆាមួយដែលលោកសេដ្ឋីបានទិញពីអ្នកនេសាទកាលពីថ្ងៃមុនទើបបានជាព្រះនាងមច្ឆាប្រទានទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នេះឲ្យមកខ្ញុំនិយាយថាម៉េចតើពុតនាងគឺជាមច្ឆាដែលយើងបានទិញពីអ្នកនេសាទតើមែនទេបើមិនជាបែបនឹងមែននាងត្រូវតែប្រគល់ទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់គ្រប់បែបយ៉ាងឲ្យមកយើងមិនមែនប្រគល់ទ្រព្យទាំងអស់នោះឲ្យទៅសម្បត្តិទេប៉ុន្តែពេលនោះលោកសេដ្ឋីបំរុងឲ្យខ្ញុំយកនាងធ្វើជាអាហារឲ្យតើមែនទេតើពេលនេះលោកសេដ្ឋីនៅទៀមទីអ្វីទៀតហើយលោកសេដ្ឋីក៏មិនបានបើកប្រាក់ខែឲ្យខ្ញុំនេះគឺជាការរួចគ្នាដែលខ្ញុំបានប្រឡែងព្រះនាងមច្ឆាមនុស្សលោភលន់ដូចជាលោកសេដ្ឋីទោះបីជាមានទ្រព្យយ៉ាងណាក៏ដោយក៏លោកសេដ្ឋីនៅតែចិត្តមិនស្ងប់ដែរលោកសេដ្ឋីប្រញាប់ចាច់ចេញពីផ្ទះខ្ញុំទៅចាំខ្ញុំនឹងប្រគល់ទ្រព្យសម្បត្តិឲ្យទៅលោកសេដ្ឋីបើមិនជាលោកសេដ្ឋីចង់បានយើងនឹងទៅប្តឹងលោកមេភូមិដើម្បីឲ្យគាត់ជួយដោះស្រាយពីបញ្ហានេះយើងត្រូវតែដណ្ដើមយកទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នោះមកធ្វើជារបស់យើងហោះហើយទៅវិញបងខ្ញុំត្រូវដេកសន្លប់នៅកណ្ដាលថ្មនៅកណ្ដាលទឹកបែបនេះទៅវិញតើខ្ញុំកំពុងតែនៅទីណាទៅតើពុតទ្រព្យទាំងអស់នោះវាមិនមែនជារបស់ខ្ញុំទេបើសិនជារបស់ខ្ញុំខ្ញុំក៏មិនត្រូវមកនៅកណ្ដាលទឹកកណ្ដាលថ្មបែបនេះដែរដូច្នេះហើយខ្ញុំមិនគួរណាចង់បានរបស់ទាំងអស់នោះទៀតទេ
ลูกสิทธิ์ก็บานเพื่อดำเนินเตะกอดวิ่งโดยกอดชุบมิ้นกุมเดินเตะเตรียมเตียตรอบสมบัติปีสมบัติเตียดลูกสิทธิ์กอดมิ้นกุมโปรไต้มาเนี่ยปนน้อโดยรอดไงกอดแตงใจจะดำเนินเตะมือกลางเงียบบอลเนี่ยพุ่มก็ประตูกอดคือจิ้มมันดูได้แตงจะจุยโดนเนี่ยพุ่มเนื้อไปได้เนี่ยพุ่มมิ้นก้าลุ่มบ่าไอ้นี่คนมือกลางยืนจมูกปุกมือไทยตื้อปุกกึศทาจ้องด้านตัวมือเนี่ยพุ่มระบายยืดบันติ้งใต้เนี่ยดักคลาบมีการฟักขาดไว้ได้ตีบ้านลูกปุกในเจนจังใต้ลูกปุกเตยตามเนี่ยไอ้ตามเตยคนกึศทาลูกปุกกู้ใต้ยกเนี่ยนาดาตามจมูกตื้อใกล้ลูกปุกมันสู้คล้วนนึกบ้านเกี่ยวยปุกมันเกิดไว้ตีหนักคนก็มีการปลุกบารมีเรื่องนี้ไอ้ปุกไอ้ทั่วดมหนาตื้อบอกใต้เนี่ยไอ้ปากกรุปีนิจัยทำมันเอาคนปีบาดเจ็ดนั่งกึศดอลุปกบ้านจังเหม่งคนคลายใต้ลุปกมันสรุปรู้เดตามเพลย์โดยฉะนั้นตึกบ้านจีโคนจังไอลุปกนอมแหน่นาเตยจีมวยมันไอเตี้ยนาโคนปกดังครูนไอเฮยท่าปกมันก้าวไปตีโดยฉะนั้นคนไอโกมินกาปลุยบรมไอคนไอเมื่อการงี้เขาเตยจุ่มลุปกมือไงตื้อปกจังดังท่าใต้เนี่ยพุ่มยืนเกยสกตุกอย่างหนาได้รู้ท่ามีใต้ครูสายยืนใต้ปนน้องได้มีทรัพย์สมบัติเจ้าจีกีโดยฉะนั้นยืนเตยใต้ช่วยเนี่ยได้ลุปะบ้านหลุกปกอันจังหลุกปกอันเจอเตอร์ตามสำรวจเตอร์หน้าหลุกปกโก้หนึ่งมือกลางอีกเขาเตยจมดูหลุกปกครบแบบยางเนิ่นไงนี้บรรทบหมกลงสถัยก็บ้านเพื่อดำเนินเตอร์สู่ศกตกแหน่ผุ่มโดยชีรอดองเนื้อเป็นอย่างไรล่ะบรรทบไปลงสถัยบ้านเพื่อดำเนินเมาไปสู่ศกตกแหน่ผุ่มเพื่อการเงียบิ้งลูกสะใภ้ก็ประยับเพื่อดำเนินบทดอกแต่ระบกกอดดอยกอดบ้านสมราชจัดเพื่อดำเนินกัดตามปรีให้กบาลจุบนางปรีปูได้กำปองไตเตอร์ระบัวบ้านประโยชน์จีมวยนางลูกตาเอใสนี่คือจีปรีปูตาเบตีให้ระบายบ้านจีเมียนรูปเรียงอักเคราะห์แบบนี้ให้ระบายบ้านจีเนียเมียนรูปกายอักเคราะห์แบบนี้ยังกับปงไตประโยชน์จีมวยนางแต่กระจายเอใสปัตไตมันดักสมัตไทยยังบ้านจังยังตัดสลแต่กระจายหนุ่มเต้ปัตย์ไปนี้ยังมาจุบหนึ่งเนี่ยยังเตยไตจับยกเนี่ยเตยทั่วปิดที่บรรจุกำลังเอาเยอะเนี่ยดีใจทำไหมเนี่ยจับยังยกเตยทั่วชีปิดที่ดังไปบรรจุกำลังเอาเนี่ยเต้าเบตียังมันบานถึงปากพอลงไว้ดอกปั้นหาจมูกเนี่ยตีเนี่ยดอกเล่ยึงเตยมายึงดอกเล่ยเนี่ยยังเลยงงไปให้ยังหนึ่งยกวิญญาณมนุษย์ละอ่อนบอลเนี่ยดักน้องครัวดอกบอลยึงดังไปเอาเยอะมิ้นกำลังกันแต่คลังกงไอ้ยื้อมันจอสลับตีปรีปูดอเลยยึงตื้อดอเลยยึงตื้อยื้อมันจอสลับตีดอเลยยึงตื้อตู้ใบจิลุกเศรษฐีคอมประดังดีใจองบอยจังนากระดอยปนตายปรีปูในใจมันสตับให้กบาลจับยกลุกเศรษฐีเตอร์อ้างและบ่อเนียงปรีปูกบาลจับยกลุกเศรษฐีมักดอกน้องอ้างและบ่อเนียงหายเนียงกับบาปลายยุติเสร็จดับใบมันเอาลูกสะไทยเรือบมราบานเนี่ยคือถาดฟูแบบนี้ชีวิตระบอบเนี่ยนึกมีชีวิตอมตะเต้าเบตีลูกตาเอซีนึกกำจัดเนี่ยนึกเป็นหนามุ้ยนับเป็นอีกเยอะบ้านสู้เป็นยืนมนุษย์ละอ้อระบอบเนี่ยจังปิดล้วนระบอบเนี่ยหายนับเป็นนู้ยืนในการกำลังต่ออ้อจ้าหายยืนในไอ้โตแต่จมูกตากระจายทุกบ้านหายเจ้าตาเนี่ยทั่วแบบนี้เฮ้ยเนี่ยรุ่ยคลุนเต้าเบตีชีวิตระบอบเนี่ยนึ่งมันประสาละอ่อนเลยก็ปลุกแต่เนี่ยคือเชี่ยปรีปัวมันจะบัดมันใจประดายยังเต้ดังตั้มแทบไปยุบเป็นบ้าระไม่หมดดอลยังหนึ่งสลบยกฟินยินมันดูระบอบเนี่ยดาวเป็นดูยังหนึ่งมีกำลังกันแต่ครั้งโดยสารแต่บ้านอุปกได้จิตสถัยมันเคยจะพเจรอริยะเปมวยไงมวยยกสวรรณริษได้จิกุลปรโลกสถัยก็บ้านมักตามรกอุปกดอกนองภูมิให้กบาลสู้ดอกเนี่ยภูมิกรุบเขี่ยยมบ้านเคยลูกสถัยทั่วดับหนาวตัวเองเฮ้ยป้าแตกชมเคยกวาดทั่วดับหนาวตามเพลย์การจุกการนึกขังกร้อยมันบ้านเคยกวาดทั่วดับหนาวตามเพลย์ตรองตีน่าเนี่ยโปรจำได้ขยมวิ่งบ้านแตงดีใจเล่นจีบุยกอดแถมเตียนหน้าเนี่ยเพราะเนื้อสายระบอกขยมมันไตกอดบ้านเพื่อดำนาหมกดอกขนมพุ่มตราบใดมันเคยกอดเพื่อดำนากัดไตระบอกขยมวิ่งขยมก็ถักกอดประกอบจิตอากัดตามเพลตาซื่อในใจเฮ้ย
nơi không phun rồi bỏ chướng mình biến chào prey đầm bay stẹt lon dọc trong sầm bát rồi bỏ nền nát tê con tai hai đầu vây bát chỉ bát lục bốc rồi bỏ nhom tai mặt đằng pi mu là hai bạc đi nhom tơ tai xoay rồi oi bát đằng chìm lòi phấn nhom bà rò pi lục sợi thay nà nẹp rò ơi bát đằng thả pe ni lục sợi thay biến rửa vây cả lá khá đại rửa tê đôi chân đẹp nhom bớt chi bị bà chết mình ấy tên là lục tá lục bốc rồi bỏ nhom quạt bật quạt chỉ biến rửa vây cả lá tê cọp pru tai lục bốc rồi bỏ nhom quạt chi mình đu đo lo mình nhé tầng không tha tê và đá nâng mưa thay để sao mà nu lỗ đôi chi lúc sẽ thấy cùng ơi cọt miên rửa vài cát láng phòng tới cho mày này xoay rốc lúc sẽ thấy nâng không phúc mà thẹp tiết anh chẳng trong liên này tầng phí thua đồng nào tới tam coi lục bục trong sân hơi nơi xung ra được tam phở tí gần đây nào mùi rưu mùi cọt miên rửa vầy nơi bị khỏi khổ nô sau ban là riêng có ban thưa đầm nào một đọt nông prey hay có ban chụp năng lực tài ấy sấy để cặp bông tái rung chạm tao chơi cặp bông tái xoay rồi ước bốc rồi bỏ chơi tao mệt tì chơi nơi bên đi ước bốc rồi bỏ chơi mình coi cút nào vậy tin là chơi hay được vậy ban chỉ lục tài bán đắng hay được vậy ban chỉ lục tài bán đắng tha lục bốc rồi bỏ chơi mình coi được vậy lục bốc rồi bỏ chơi bán bát luôn ở địa bên mùi ngay mùi chụp một hơi niên bị phù đại bao bồi chút chim muỗi ta hơi chán chút sơ rồi bỏ ta hơi niên cơ bản rốt chốt nông phúng đã bay xoay rốt chắp mà nu mình nhẹ đã bay dọc tới bên chỗ thiết mà nu rồi bỏ niên sau đó bên nu lúc sẽ thấy cơ bản thưa đầm lao một đó chọn pin niên bị phù cơ bản chắp dọc lúc sẽ thấy tay vào đầu tư bà sơn chi niên bị phù bạn bơi trong vịnh nhiên là o rồi bỏ bọc cháy miền này thay bọc rồi bỏ cháy bà có chỉ miền cứu thân đó chỉ vật chi mình khán nơi thay pin bò rồi mấy mực đó tự nhiên ai xâm rạch bông non rồi bò niệm bàn đôi chân em phục cháy nơi mà tỏ mì cừu thân ảo vầy tí còn tại nơi cọng ca cực cổ rồi bò niệm bì bù tay bần nó tao cháy trở thuê những mấy tên lục ta tự ai chui xin cừu chi vất ở phục rồi bò cháy bàn tao cháy trở thuê đây được biếp nhà tới xong lục ta đi chạy bàm cháy dọc đời ní tự cặp lưu ở phục rồi bò cháy rùa thay ở phục rồi bò cháy trở với tầm bò rồi bò niệm bì bù cực cổ nếu bên đây cháu dọc đáy từ cặp lưu ở bốc rồi bỏ cháu với từ môn tiếng ổn nú nâng trớt ban rồi liếc đỏ chân hồi cháu bởi nhọc nóm ở bốc rồi chân bốc hạng ráu ta rong trăm bởi dột chi mùi niêng bì bùa nơi hạng ráu nơi bì nú bài cháu châu tới bà quát chỉ bàn chụp niêng bì bùa chi mặt khán đo bì nú niêng bì bùa nâng chạm cháu đôi chi ở bốc rồi bỏ cháu hơi niêng bì bùa bà thua đồng nào tức đo cặp bù nông với từ môn hơi nà cháu to tay là nghĩ tự ban chỉ niêng mặc đỏ vĩnh nếu bên đi nếu mà toàn mặc đỏ prey vĩnh tế vì chưa ông cả đại cháu ai tới chui ở bốc rồi bỏ cháu bán nếu bên đi ba lục tá cháu nó bị nhạt thua đồng nào tới được bên đi xong lục tá nó play cháu tới được bên đi lục tá ấy có ban nom sư văn đại tới là áng khớp bóc prey bùa bất tích ra mốc sư văn đại có ban mặc đỏ tì cần lại ở bốc rồi bỏ luôn lục bốc bê đi con mặc chui lục bốc hơi con nâng mặt ai lục bốc mê cử thân ảo vầy tên là lục bốc tao con chui bốc chồng vầy tư con rùa tay niềng bì bù bán đạo vết muôn mặc lưu bốc đôi chân ép bốc mặt ai bông ra khuôn bà tí xong lục bốc con bảo ấy nơi bê đi con bán đằng hơi tha con nâng trời chui lục bốc bán chồng mênh lục bốc nâng bán rùi phát bì cử chân rãi đi nà lục bốc nơi bê đu xu văn rí có ban dọc đáy từ cặp lưu ở bốc rồi bỏ luôn ta mà vậy đại lục ta ế xây ban đi chế pháp nơi bê nu nguyên tâm môn rồi bỏ niềm bê có ban rồi lý ấy tiếng phi nè ở bốc hơi đằng cốn có bình nhập rồi chạy chênh một cái đọc bê chúp lục ta nơi bê đại lục sẽ thấy nâng cốn bỏ ban chênh một hàng cái chúp nâng lục ta sắp tay nơi bê nu niềm bê bú có ban mặc đó trong bê tay mà đồn ta cả cha hay được mấy ban chỉ tại ấy mở được trang đặc ca trong ba được bỏ dương ảnh trắng mấy ban chỉ mình đùn đang đợi lại việc nia tay đồ rạp nà niêng nơi tay sang ở bữa cọ chỉ biết được bỏ niêng dương mình ăn được nhạt ở niêng thua với tam tới chất niêng tí dương tới tay cục chặt niêng nơi bị ní công ấy đặt lên dương tới ta cả cha công xâm lập dương ấy dương sang được nhạt than nếu mình mau sâu bình nhiên rồi bỏ mình đùn nạt tí tế dương xong tay rui luôn tay bình nữa niêng pri ấy đi chơi vây mặt đại bớt bạc cọt tí dương nước bạch chọc chịu vật niêng được pê đi hơi niêng pri ấy từ than rượu tư lục tài xấy có ban prayutasa được bạc quát xâm lấp niêng pri nơi pê nú
hơi chấp tăng bị bê nụ mốc bì buộc có lấy miến, nẹ phúm có lấy miến cả phê khách đôi cá bì mồn. Nếu không có lúc nào mới, đại bộ rõ chụp đấy tăng tay thuốc bác propôn chinh nếch, đôi cứ thật luôn anh chỉ sẽ thấy nạc miền trọng xâm bát, quát mặt đại khoai khóa propôn rồi bỏ quát lối, đôi quát tăng tay nôn mà đủ sấy, mục đích nạc tia rồi bỏ quát chinh nếch. Cũng chạy đơn rừng ra được bọc chấm ấy, nhóm cư chia sẻ thay miền bạc, nhóm chọc ba propôn phần màn nẹ của bạn đấy. Nhóm mình bèn chia mà nụ, đây chăm tay mà nụ sấy, tay mà nẹ bác nỉ tế. Nơi bên đầy dương cây cổ, bọn bạn xong để giả thay nâng mưa thay cho nhóm ôi bạn lò chi tiên bóng phân. Bọn tay nơi bên đầy bùi dương rộng xì khoai tay chi nạ miền, bọn bạn chỉ miền cầm đất ạc rõ bạc nỉ tư vinh. Việc khi mình cầm đất ạc rõ ở vây đủ tế, nhóm cổ tay chọc ba propôn bật thay tạo vi chẳng mấy, tạo vi tẹo tông ở vây tứ. Số tha ta mà đủ xây nạc lạc tay, đây sẽ bài chân, nơi bè để bàn lưu bà đây đi dạy bẹp ní. Mách bàn chì bò đi dạy bẹp mì tờ ruy, nhóm chìa bà bồn sọc cho mắm, bò chọc bà bồn mặt thèm tiết, bò mình bàn cực đào chất của nhóm khlạc đại tế. Nhóm mặt đằng tí, nhóm đằng trâm thạc khuyên nạc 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 ách bông krap của nhóm bàn lời, nhóm chọc bà bồn bồn màn nạc có khuyên phá nhà hào vây tiền ớ, cũng chụp tòa nơi chết tờ bó của nhóm ấy. Bọn bài bố cổ bạp giang, tăng bị bọn rộng xì khai tới chi nạc miên. Nhóm bất kỳ miên cả ổn chân, bác nhóm bạn đang tham bọn rộng xì khai tới chi nạc miên bọn bài bố bạp ni. Nhóm mặt chọn rộng xì khai tới chi nạc miên đôi chụp bên đi tê. Bà xâm chỉ bọn rộng xì khai tới chi nạc miên bọn bài cùng đất miên xây. Chúng này được nông tế lúc sẽ thay mình nhạc đi, quát miền vây chùm ná. Ở xa thì quát nơi mình tỏa miền bà bốn, quát miền vây chùm ná một tích mến. Bất tài quát tay tay thư phương ông bơ lỡ, đã nẹ phúng chinh lịch. Nhưng đừng thật cho miền vây chùm ná, trọc xâm bát miền trả ơn. Bất tài cho mình ai yêu rốc mà đủ sấy, đàn ai mưa thay trọc xâm bát tiếng ổn đi bà tí. Nhưng bất chìa bị bạ chật ná. Miền mà đủ chỉ trả ơn để chọn bán lúc sẽ thấy thôi chỉ đấy. Đủ bây chỉ lúc sẽ thấy miền vây chùm nạc mên. Bàn tay mà đủ xây tiệc ổ nụ kế chọn bán lúc sẽ thấy mộc thôi chỉ đấy. Dương một đại cực thà miền đại nam mà nẹ prom tự tù dọc dương bà tí. Bảo hai chỉ bụ kế mơ khơi trọng xâm bạc tự bỏ dương hơi. Tự bán chỉ bụ kế chọn bán dương thôi chỉ đấy. Ai chân táo lúc sẽ thấy nâng xoay ngay rộng cho bài tư. Đã bấy ôi bán đất cả bớt thà mà đủ xây ná để ai tự tù dọc lúc sẽ thấy bán. Dương cực thà nâng trai trên bì tiền mùi rồi dọa phí. Đã bây xoay gốc mà đủ xoay bất bạc gót. Đại kì ai tự tù dọc dương bán. Tù bây dương miền vây không vây chùm nạc ở đâu. Ta ở lúc sẽ thấy nâng trai trên bì tiền nâng bê nạ tư. Hãy ta ở lúc sẽ thấy nâng tư thua chồng mách. Đã bây bàn chuốc. Dương nâng bà cổ kích ca nghiệp tế. Ôi ai chỉ nạc mưa ca nghiệp khô trời mùi rồi dọa phí. Dương nâng phương đâm nào trai trên tự rộng mà đủ xoay mà nạc đôi luật ấy. Thôi dương chưa chạy thà nâng bàn chuốc. Lúc sẽ thấy có bà cổ kích ca nghe tình lái ôi con cháu đầy xin nằm rồi bọc quát chi nhạc mưu ca nghe khó trớ. Hồi quát, cậu bàn thua đâm nào tư xoay rộng mà đủ sấy đàn ách tự tuôn dốc quát bàn. Chôm nay nực nông cụ xa rồi bọc sấy lín, đòi bà đây rồi bọc điếng tay tay thua bạp lời chất như chi nếch. Đòi tay tay dốc mà đủ sấy nơi khẳng ná, mộc rù nơi chi mùi. Ai chỉ nên ăn thịt hơi nắng, hay là vậy ban chỉ bong dọc nêu mà ruồn nơi không tiền đi bẹp ní, mấy ban chỉ bong mà cực nhom chia bà bồn sông mấy tay bằng tên. Niêng cứ chia sấy rồi bọc bồn, bong trong dọc nêu mà ruồn nơi tì ní, ôn cùng chạy đắng, bà sân chi bị bà bế, ôn trong từ nà có từ từ. Bong hay là vậy bẹp ní, mấy ban chỉ bong đi chạy bẹp ní chụp buộc nhom chia bà bồn anh chăng, bong đang tê, nếu bay đây nhom ăn lực bẹp ní hay nhom bật chia chỉ chém. Bởi mình chẳng chứ chạp tế có bởi nhập chạy chân tứ. Bởi vì bạn nơi có bởi nhập chạy chân. Tại bởi chẳng rùa nơi tì ní. Trở tay thua chất ôi thôn bật tích. Bởi sân chia bị bạn chật bếch lên lạc nha của bạn. Nếu bởi ní, nhóm bạn đọc xì khai tới chia sẻ thầy hỡi. Nhóm bạn khóa bởi bồn tế. Mùi mặt lên lê, bì mặt lên lê. Mong kết thạc nhóm mình hiện tại mê tế. Nhóm đang cho chân bị bạn ní. Hay tôi chạp tâm chỉ vật mấy chứ mùi nạn mà nẹ đại kê ai mơ thay nhóm bạn. Bởi sân chỉ bạp nâng mến có bởi nhập chạy trên từ bên phim tứ. Hỡi chạp tăng bị thay đi tứ. Vụ dương nâng khai tư chi nét đồ tứ. Dương mình mến chiếc đầy bởi bộ nâng khí đôi ca bị môn tiệt tí. Bởi sân chỉ bền đi ôn hiên chạy trên từ mến. Bóng mắt ai tự tuôn dọc ôn vĩnh nâng bê kào chiếc đại khát. Cần lại nà đây mình ai đầm lại cho nhóm. Nhóm mắt ai bóng vĩnh chỉ đại khát. Nhóm mắt ai tự tuôn dọc bóng vĩnh chỉ đại khát. Bởi cần lại nút mắt tự tuôn dọc nhóm.
Sri Lin có ban riêng trong xâm lý bóng phía nâng miếng phạm bật tích bần túi chạy tranh phí phía đây rồi bỏ khuất đài chia sẻ thấy. Tụ bây chi niêng rùa nơi không sọc hiếp chia sẻ thấy ni có đói. Bọn tay phơi chất tờ bỏ niêng tay tay chư chạp chi riêng rồi thằng ngày. Nơi bên này, khi nhóm khuyên sao là bày tiệt tê. Khi nhóm trời tay xoay rồi chỉ vượt đời khuôn anh. Mà khi nhóm trom rùa nơi, tẹt thông bọn tay khi nhóm bị bà chất có khi nhóm nơi bằng can. Chụp dân niêng sấy hay được vậy bạn chị đang mặt đỏ tì đi tay mình để ai ảnh chân. Bông cứ chia chào bây nơi tì đi. Bông chọn bàn ôn mộc vừa chia bảo bôn. Nè, bà nhạc chạy cho nhau chạy bị dừng phim tay. Dương mặt mặt tờ rộng rừng ở bây nẹ tê. Hay được vậy bạn chị nẹ mà chọn dọc chương thơ chia bảo bôn. Dương mặt ai dọc nẹ thơ chụp đây rồi bảo dương bạn chị đạch khán. Ôn mặt ai dọc bông thơ chụp đây bôn. Bắt tay bông đừng dọc ôn mộc vừa chia bảo bôn ai to tại bôn. Rù thọc bông đi cứ chia chào bây nơi tì đi. Chạp bôn đẹp hùng chào nẹ năm một hơi. Mà nó thao tiếp đôi chị nhẹ ní, bất chị mình kê khả mạc mên. Chạy chân bị phơi dương phim tới, ba mươi chân nét đi. Dương đằng xài ôi đẹp hùng chui chia mặt khan. Trong xài xài tư, màn tại bông đi khai tao mê tê. Bông trong tay ôi xài bay bị phốp lột tê, bơ sân chị ôn trong xài. Rồi nhập chạy chân bị niêm phim tới, ba mươi chân nét đi. Dương đằng ôi ai xóa mê riêng chia mặt khan tê ná á chào bấy. Mấy bạn chỉ mặt đó toàn phê lên chân ta cần chá. Công chạy đang rừng ra được bao dương ấy. Bao mất được chân tế, dương xâm lập ta cần chá ấy để phê đi hơi. Bao dương mặt đó mê riêng ôi ai tí. Ai bật có chi mặt bạn đang lâu. Đôi chân ai cua tay tập tu dọc mê riêng dương nơi phê đi tư. Nơi phê nú, lúc sẽ thấy đại bác bên lòng luôn thơ chi nạc rõ. Có bán lốt họ thẹn trao mà nạc nú. Ôi xâm lập nơi phê nú mối rung phê. Nhóm bất dị ở con lục bố, đây bàn chúi xin lùa chi bất dị bọc nhóm. Công bay khi nhóm bà gọt chi xin lọc lùa chi mặt khán tên là lục bố. Mặt ấy tên là khmui sợi, cho ta hai đồng vấy bàn chi khmui sợi đa tay mình ai bẹp ní. Khmui sợi mình miễn bóng bóng con chào tê ta mẹ tê. Sợi lín, có bàn chơi riêng rộp chi vật dị bọc niếng bạp ai lục sẽ thấy bàn đấng. Nếu bê đây lục sẽ thấy bàn đấng rụi hơi, gót bất chi bình chất nước ảnh tạ chỉ đặc rộp sợi lín. Hãy nhận thêm phí có bán rộp ăn khỉa, chỗ phía hôn rộp xí chì mùi khỉa, nơi khăn ông phùng đó tội mùi. Trong này bắt đầy rộp sợi lín, nơi bê đẹp bàn bà phôn chạy trên tực mắt, tay tay chú vùng về những trọp xâm mắt đầy khuôn miến, rồi hốt bắt đầy ở khuôn ánh, khai tới chí nẹ cổ. Đối xa tại khu chú vùng về những trọp xâm mắt rộp bó khuôn ánh, hãy có một bàn cực ông bị tất chất bảo bốn. Khi nhóm bàn bàn đòi ở khi nhóm bàn bắt bao mà đủ sợi đo sáng lộ mà nè. Nếu bên đi, khi nhóm bàn lưu đâm đăng thả niếng. Bàn bà đây chia sẻ thấy mình với chúng ta. Khi nhóm cua tài tư xong niếng trời khi nhiều vinh. Khi nhóm chưa chạy thả niếng nâng lên bà đây. Hãy mực cho khi nhóm vinh thua chỉ bà đây. Đói xa tên nẹ tầng phí, bàn rộng xin chùm mùi khí nế, bật cốp một rộng bó chi nẹ lụ cổ nát. Hơi chùm nuôi rộng bó nẹ tầng phí tất tụ bàn chụp cháy. Nẹ tầng phí có miên chất lơ khí nế, hơi cơ bàn rịp ca chùm mùi khí nế chìm đầy bà bốn. Lục sẽ thấy, có bàn nôm sợi lín tư ruột nơi bà tế hạt đọc thống rộng bó quát nơi sớt công nợ. Trong bất chìa mà nạc mạng tê, thay khi nhóm miễn xâm nạc bàn chúc mà nụ lỗ đôi chị bông. Tụ bây chị bông miễn bây chùm nạc, bắt tay bông chìa mà nụ đầy miễn cát tụ khó tật bùa. Chúng này bông vinh có sống bài chất, được bê đẹp bông bàn ôn mộc thua chìa bà bốn. Bông cứ tham một đủ sợi mua chùm nuốn, đại bông tự tù dọc bông kê xâm lần khơi tay trọng xâm bát bông tay bần nó. Bàn tay chụp vua ôn vinh, màn đại mơ khơi trọng xâm bát rộ bó bông lời. Nhông bất chìa rịch đi nạc bông. Đại bông bông tự tù dọc nhóm tục bay khi nhóm miễn chứ mua chia sợi bên mai cực đau. Hai vầy đẹp nhóm nắc xa mặt đó tiết. Bông cứ chia sợi thay thêm tiết. Nơi bê đẹp nhóm bàn chơi rơ dọc bông thua chụp đây. Nhóm mặt bàn cất âm pi trông xâm bát tê. Nơi tì bông phốt bông bàn chụp mà nụ sợi đẹp tự tù dọc bông bàn hơi. Bông cứ tham mà nụ sợi đẹp bông cực bông tay xoay rộng bà có chia bị bá. Bông tay mà nắc xa mặt thảo bàn chụp ốn đẹp chia mà nụ lỗ bài bình tế. Rộng bôn xâm lãnh, cụ dương trời khí vinh tao bà tí. Nếu bên đi, bông bán đăng phí cầm hô rộng bọc luôn anh hơi. Bông xâm ôn trời khí vinh nà ôn. Bông bán đăng cầm hô rộng bọc luôn anh hơi. Bông cùng một xâm ôn trời khí vinh.
นับไปนี้ขย่มมาดิบการจมูกกวาดจีบได้ประปนเฮยให้ขย่มก้อนมันไอบอกร้อยตัวดอกเนี่ยบานได้เนี่ยทอดถ้วยขย่มชีจับกาบิมนขย่มมันไอเปิดบอกร้อยตัวดอกเนี่ยบานเตี้ยเต้บอกบานเดินปีกุมหัวบอกลุ่นไอเฮยบอกปิดจีสอกสายได้บอกบานบอกบองชาวโอนเฮยยกมันดูใส่มันเนี่ยได้มันหล่อด้วยจีโอนนับไปนี้บอกบานเดินปีกุมหัวบอกลุ่นไอเฮยเรื่องระบบปูเย่แตงปีเนี่ยเปรียบโดยจีมันดูสลับเป็นจังเวียมันไอบอกร้อยบานเต้นบอกบองสไวดอกเนี่ยทำไมให้คำเปลงไปดอกซีเอากลุ่นไอคลายเตยจีเนี่ยเมียเตยตู้ใบจีกอดเมียนไว้จำนาบันติกแมนปัตไตกอดจิบได้ละอระบอกย้ำจีเน่งบอลสั้นจีไงนาบุยบองบานจูบมันดูใส่ละอมันเนี่ยดูจีโอนบองประกอบจีมันบันดอยอ้อยบัดบองเลี้ยงดูจีเป้ดีเตี๋ยตีบองเปิดจีมีกาสอกสไลนะสอกสไลมวยจีเบิร์นอดเดตเปรย์ระบอสไรลินก็บ้านจ่าเจนเตอร์สไฟรกางเงียดฝื้อดอยคลุดบ้านดังถักคลุดบ้านทวีข้อบันดอยเอาคลุดไอ้บัดบองออกประปุ่นขัดบองออกตรอบสมบัติวัดก็บ้านขัดคอมแปลงแปลงยรกสีดับใบทวีเอาคลุดไอ้เมียนจิวเพียบเมียนบ้านโดยกาปีมุนเมียนครูซามวยได้ปุ๊กเก๋เมียนจิวเพียบทูเทียดอยประกอบบุกระบอชีเนตติงเซอร์อังกอปตายเนียงจีประปนตรำตายจีโกเนกรอกไรเฮจีโกนกัมเปียบ้านเรียบกาจีมวยนังโกนลกเศรษฐีปตายเอปงปตายรบบวิสนาได้จีเศรษฐีกอดบ้านสลับตั้งปีวิสนาในเมงดิตาติงสระกงโกลุจิงติงโจลกะกอบได้ตีอูคานบกสูสกตกมวยจานไข่บกเฮยลุจิงติงโจลจุ่มในกรอบบ้าได้นาลุปูเฮ้ยจ้องตาลูกปูรอกซีกะกอบได้เต้ยมก็มาได้บ้านเตลีลูกปูมันใส่จีกะกอบเต้หนักมวยปูนี่กรอนแต่บกเล็กมวยแต่บันติกกาปีหยุกเหม่งปูมาสุบันเคยเอ้ปุ๊กมาได้รบกมวยเฮ้ยปูกึศถานักดาวเตอร์พโนรบกอดบันติกยมก็มาได้สุบันเคยกอดได้นะลูกปูยมขันสุบันเคยกอดอ้อที่จะเป็นปีใบชนะบกเฮ้ยอาจังบาร์ซันจีลูกปูบ้านตัดดอกพโนปุ๊กไม้รบกยมลูกปูช่วยในใจปราบกอดพองเตอร์ทักยมตะกอนจำปูหนึ่งปรับดีเจนจังปูส้มตาตัวมุกเทียสันเฮยมวยไอเนื้อบรรโตเกตการเงียรกซีท่อมราจ่อเฮยบะซันจีขมวยควักคันประกาศนึกไปนะไอจะรกปูบางกรุเปลบองปัจจิมินสำนังนะได้บองไม่ลูกปูเมื่อไทยบองบรรโตเปียวปุ่งมาได้ให้เนื้อไปดึกบองเมียนปัญหาไว้ใต้ติดจุ้ยจีนเองจับตกถาชีสมนางระบบบงได้บงมีนกวาดแต่จุ้ยบงกึศถาไทยนามวยเนื้อเปตุ่มเนยบงนังนอมโอนเตยโจมันจีเกมูร์ดอตึกอ้อกอบรู้แต่ปีนี้ปู่ยื้อมารีบก้าจมูกนิสอบฉบับเฮยคนตายเนื้อลอยเนื้อมันตอนได้ชมูโอนบรรจุขนมตรอบสมบัติได้ตรอบสมบัติแปลกันดาลมีนชมูหลุบปู่บงได้ซาแต่ปีนู้เออปุ่มมาได้บงกอดคลายบงเหนือเขมิงมันแจกกรุบกรองตรอบสมบัติเติบมาจีกอดบรรจุชมูหลุบปู่เนื้อจีมูหนังบงจีเนะกรุบกรองตรอบแตงอ้ออันจังจำไงนะตุ่มในตะบองจำนองจำไตจำกระแทกก็ปริญญาเป็นไอ้มือที่จะเป็นนี้บองก็ระเบิดกลางอีจราได้ลูกปูได้เตยจีเอาปุกมีระบบวิสนาแตงแต่เมียนกุมนัดอักระเลยขมวยจินิกน้อยปีมวยไงแตงมวยไงแตงแต่เมียนจัดจังดันดามยกตรอบสมบัติระบบขมวยหายกอดแทนแตงจังปามประปนระบบวิสนาเมกเฟอร์จีประปนระบบกอดตาลุงเศรษฐีกุมปงแตกเกิดระบายเตยขย่มเมื่อตาลุงเศรษฐีโดนชี้ปีบาดเจ็บโดนชี้เมียนเรื่องเอาไว้ได้ตรกึศไอ้ดีใจเอาช่างแต่ปีเนี่ยบ้านดังพองตาบ้านเตยลุงเศรษฐีตาไอ้ยังไอ้จูยึงบ้านเต้าเบตียึงบ้านเกิดเรื่องราวติงอ่อนนี้อ่อนที่อยากปีชนะชนะหมกเฮยปัตตายึงเลยใต้มันไอ้ถือบ้านลุงเศรษฐีเกิดกู้ใต้มันไอ้ปนน้อเจ้าบ้านซันจีลุงเศรษฐีดีใจปราบเรื่องราวติงอ่อนนู้เอาช่างแต่ปีเนี่ยบ้านดังขย่มแต่ปีเนี่ยไอ้หนึ่งจูยลุงเศรษฐีบ้านยืงแตงแต่มีกุมเนตจังบานตรอบสมบัติถึงอ๋อรบบวิสนาหายยืงก็จับดาวมีกุมเนตจังบานประปุ่นรบบวิสนาถ่ายติดแล้วผู้ไอ้แต่ปีเนี่ยไอ้จุยยืงมาตีดีเจถักย่อมแต่ปีเนี่ยมันไอ้จุยลงสุดท้ายบ้านจะไม่ตื้อย่อมต้องจุยลงสุดท้ายอ้อยสมรัยตามบ่มน้องถึงอ๋อนี่รอยย่อมดีเจแผ่นก้ารบบไอ้เพลียมกยืงหนึ่งจำสตับไอ้เบอร์ซันจีไอ้ยืงหนึ่งฟูตามแต่ไอ้จีแผ่นก้าไว้แต่จุยยืงอ้อยบ้านสมรัยลงสุดท้ายสมรับมวยลงเศรษฐีเจ้าเตยดาวเปนุตรอบสมบัติรวมแจ้งประปนรบบลงเศรษฐีเวียสนาหนึ่งคลายเตยจีรบบลงเศรษฐีเฮยคนไต่เกยจีขมวยบังการรบบยืงเฮยยืงมันสันยาจีมวยนั่งเอาปุ่มได้เกยรุ่ยเฮยยืงนั่งเบอร์ไทยเกยโดยเช่นนี้เตยไอ้เมียนวิทย์ทิพย์เซนจีได้ตี
chất mặt đạch mặt ai thua sạch bàn tên là lúc sẽ thấy bà lúc sẽ thấy nơi ta kết bạc đi lúc sẽ thấy nước mặt ai chụp cháy lơ ca nghe mũi đi bà tê chọc tục tha lúc sẽ thấy công chắc sẽ trời lúc sẽ thấy cháu tư hỏi đọc bề nữ lúc sẽ thấy nước tụt bàn chụp cháy nếu bị khá dưới có miếng phán cá đôi chì phụ ai từ bì nhạc đấy ở chân dưới xâm rạch tam phán cá đi cho phụ ai từ bì nhạc chắp tới chặt ca kì vừa chẳng là ôi ba xâm rạch chăm dưới nước đó rụng vọn ấu lúc sẽ thấy đại trời chi ở phục mía có ba mình chi ở con cháu từ lộp lụi xâm lập mùi bóng cá khuôn ấy nơi chụp mũi nơi bê đại Việt Nam bạn đỡ vì phụng chung ai tay mình để ấy có ban chụp nâng con cháu lúc sẽ thấy tiếng bì nẹ đại phụ kế ban mặc sẹp lấy đang bê thơ án tích hiện chụp dân lúc sẽ thấy tao lúc sẽ thấy cùng bông tay thơ đầm náu một vì nà nâng hay tao lúc sẽ thấy thơ đầm náu một tay mình để ấy tao mê tê nhóm tớp tay nặng đỡ một vì tiền mật phé hay chụp đau một tay mình để ấy tay bình đó tao nẹ tặng phí miên cao vậy mê tê hay tao nẹ tặng phí bùm rộng nâng tần nâng nhóm tặng pi nhạc một ní cứ đâm bay sầm lạp lúc sẽ thấy đôi chân này hơi lúc sẽ thấy tới tay sầm lạp tới bề ní nhóm nâng sầm lạp lúc sẽ thấy sầm lạp từ bề ní hơi hay được vậy ban chỉ đại tặng pi mò sầm lạp nhóm đang đẹp trong mặt đại miền bắc hào với chỉ bụi đứng đẹp tặng pi nhóm cứ chia không mũi lúc sẽ thấy đại chia cho vai được bỏ đẹp tặng pi nói xa tay lúc sẽ thấy chia không mũi cho vai nhóm đằng hơi tới nhóm sầm lạp lúc sẽ thấy cháo đôi chân này lúc sẽ thấy nâng mình ai biết chỉ vật bật to tỉ tê nếu bên nữ con trai lúc sẽ thấy trong pin nè có ban cấp xâm lập Việt Nam nếu bên nữ rồi dẹp bên cần lạc hai ba cần lòng phật tử propon Việt Nam tay tay rong trăm mưa play chín đấy con tay bay chim một khơi play robot luôn một té hơi nửa ngày nữ lúc sẽ thấy đại trời chiều bốc mía robot Việt Nam có ban đá chôn một ưu miên đầm đằng mùi trong bạc mùi ơi bạn đứng ưu bạn đứng tháp bì đi miên khla công nạch nơi khổng bấy bán chọc bì sản thua chi chùm đầy bạc hơi nước xo tay xa cô đi mùi xa tay bình đồ đáy thuyện nơi lượt đấy hơi nơi tì nụ bố bình bảo lạc đôi xa chiếm này bây giờ bọc nhóm tự bán xa khla chọc thua chi chùm đầy ta mê tê anh chàng ta tự bán chi một khinh con bọc đẹp tràn thay một hai mình đang xa tháp đây nhóm xa lạp đôi xa khla cầm mạch xo nếu bên đi bà sân chỉ mùi trong ruộng nơi tin đi bật tỏ tiết bú nó pro chùm rơi ôi mùi mùi tai bẩn đó mùi trơ tai vừa chia propon rồi bà bú hai đứa mày ban chia lục bú đi chạy bẹp đi nhóm cứ chia propon mùi bằng cái lục bú sờ cho em con tay hai đứa mày ban chia lục bú chẳng nhặt nhóm vừa chia propon lục bú bên mùi ban hiệp ca chỉ mùi kế vừa chia propon bật bén con tay mùi nơi bật tỏ ban kê mua rồi đọt cục rót tiền on đi tí đôi chân em miên đấy thật mùi mặt ai ruộng nơi tin đi bà tí bạn nhầm dồn prom rìa ca chung mùi năng lục bố nhầm ai rùn nơi tin đi bật to mẹ tê lục bố hai ta nhầm đừng miền sập cột vàng ta mẹ tê mẹ hơi bỏ mùi dồn prom vừa chia prom bốn rồi bỏ bú nâng ai mùi cột cồn trop xong bát tiếng ổn đi bú nâng tục bê loại mùi rồi dạng bê bấy thải tiết bần to pin đi chơi đuối lúc sẽ thấy cậu bạn thua đầm nơi chạy tránh từ vịnh nhóm bất chỉ ở con lục tàn na đại lục tàn ban chui chỉ vật nhóm ở ban ru làng vinh đang đẹp nhóm ban trời con trai ở bục mía ban cắp sầm lạp ruồi hơi về con tay chỉ cua tay bẩn nó nó về đi trai ban ruồi con cua thả tại con ru hơi đôi chân hai trai cua tay bằng hai nơi từng vừa cà phớt cục giang ơi đẹp cục nia bạn đắng nhóm ban tự tu đầm đắng pi propon được bọc nhóm nó về đi niêng cổ ban chui prom tam ca trong ban được bỏ bục mía nhóm đòi niêng đừng chui prom rìa ca chỉ mùi quạt ruột tai trop sầm bạt tiếng ồn quạt lục lún hiên sầm lập mùi bằng ca cho chơi tí cho cả vậy vậy đại chi được bỏ chơi một quỳnh mốc đo pe hay là chơi chơi cổ bạt đằng cà bớt tha đẹp ná chỉ đẹp rìa trong cùng rồng cá sầm lập mùi nơi bị cay ngay điệp ca rồi bỏ lộn sẽ thấy cậu bạn mặc đó nơi khăn lợp tẻ nơi ti bồng phốt dưỡng tạp phì nẹ có miên thải đi ngay để dưỡng bàn liêng một thua chi bà bốn hầu dưỡng cậu bạn cực rộng trọc xong bạc tiếc ổn đi lục bú kết nghi bếch tệ đấng lục bú kết thạc nhâm sạp hơi tao mê tí cái anh ấy trời con trai được bỏ dưỡng cắp xâm lập rụi hơi tao mẹ tí
hơi chương của ban từ đó tí cần lại xạ xót và bỏ anh tao hay rồi vậy ban chỉ anh nữa rúa đôi xa tay song khác trong nơi mà toàn phốt trong tới ban lục tài ấy chui xuống cua chỉ vượt oi ban rúa lòng vinh hơi trong có bình nhập do rừng ra tiếng ó một bắp bắp bồn trong oi bản đấng nị chia mua là hai tay trong do pro rìp ca chỉ muốn năng lực pu ba sân chỉ trong mặt bản đấng rừng ra đây là bậc nhóm đại tây kê lóc sầm lắm nhóm ai đang tập vui chỉ đơn chỉ bạn hai đã bay ưu tư sờ oi đây là bậc nhóm tụ bây chị anh bán đơn cặp vượt thai dương chi nét sầm lấp cô anh không biết nào cả bán thực đơn lúc cho bài sập bán đáy có pru tay nước hàng cầm tiếc chia mà nuôi robot dương từ ở nơi tỷ ní trong play prap lục pru tha nét để một cho room cam vị thí nước hàng cầm tiếc cứ chia mà tray đi cả hơi con trai lục pru có tới ban mà tray từ ở nuôi chậm vô tới là sập ở hơi nơi bên ní lục pru anh chơi tao cho cốt ấy sẽ bài chết cho cũng ấy na vì sao anh lực lên tu oi phù tử phù bất chi mình chọn chôn cục tên đa việt na phù đơn khẩu hỏi phù sùng tu đôi xa tại trong kết tha lục phù cứ chi phù được bậc nhóm bằng cáo nhóm ba prap lúc cho bài sọc mình oi do lục phù tới bà hai chi vật tế đôi nhóm ba prap quát oi đã tu lục phù trong tay chọc cục mua chi vật tới bàn hơi lúc sẽ thấy đại trời chi ở cục mía được bao việt na có trời ban khang một trời chặt cho từ cắt tu đã cục ở mua chi vật hai trọng sống bản tình ổ rồi bỏ lúc sẽ thấy có trợ bàn lúc cho vay sử dụng bởi côn ở Việt Nam chi nhạc cục cổng bất tổ. Miên lúc sẽ thấy mà nhạc đầy nơi khổng phúng quát miên thật chất tăng tay chui đó nhạc tí tốt lục bá nhạc phúng tăng tay cao sâu xáo nơi thật chất rồi bỏ quạt. Nhóm bàn đã tới chồng phúng kế sâu xáo phí lúc sẽ thấy kế đi chơi thả lúc sẽ thấy cứ chia mà nụ lỡ bỏng phót nơi bế đẹp nhóm bàn lưu bác đi hơi nhóm bất chia miên mô tổ nạp ông bưu lộ vì ai thua ở dưỡng miên chứ mục rõ ốp đối chí này hỏi dương trâu tay sang ông bưu lộ ôi bán cháu nếu bế đáy miên đẹp nà lục bạc dương trâu tay chuối cháu ta lúc sẽ thấy miên đáy cất đáy tế bá lúc sẽ thấy nơi tay bật to chuối đo nẹ kri kéo bạp ní rắp xong bát lúc sẽ thấy nâng trâu rồi lì ọ chia mặt khán nếu bế đáy dương cất mô cư khuôn tật tế hay nếu bế đáy dương sạp tự vĩnh có mần ai chưa có vấy tư tâm bán đáy đối chí này bao miên ọc cá cua tay sang ông bưu lộ ôi bán cháu khai tay ông bơ ở dưới tới ở trong sông bát tê lúc sẽ thấy nhóm đi chơi bài tí nhóm bà rằng pi lúc sẽ thấy tay bên đó vì mặt ấy tí trong sông bát dương miền trời hai cô cột bay dương cô miền trời đuổi kia đuổi chân hơi vì mặt ai vừa ở dương khát bọc ở trong sông bát tí cho ta ngày ní lúc sẽ thấy nâng cực đá từ na bật tỏ tiết cá pi mà sầm mảnh lúc sẽ thấy bàn từ tư càng cá đuổi hơi đuổi chân ngày ní lúc sẽ thấy nâng trời từ tư càng lệch tao mẹ tế nơi ngày ní dương miền ở rằm thà trong đá từ tư càng lệch anh chẳng ai bởi nhập đau mà tạm dường một hơi riêng trong việc bạc mua chùm nuốn một chùm mùi phong lúc sẽ thấy có bàn thơ đâm nào tử lúc sẽ thấy có bàn mực đỏ tí kịch lại muối hơi có chụp nâng lục ta mà nét đại quát ấm miên côn cháu quát ruột nơi nông tôm tối tái mà nè ấy lục ta ruột nơi tái mà nè ấy tao mẹ tí lục ta ớt miên con cháu đôi chi nạp hung đọc tay tê mẹ tí lục ta bạn bạn lục sẽ thấy nhóm ruột nơi tái mà nè ấy cầm pri nơi nông tôm tối mùi ni hai con mặt đang thật ngay đi bắt ấy hộp đây rồi ngay ruột đôi bài nạp hung tay bằng nó chăm nhóm nông đó miên bạc mà tính bật túi ớt tới lục ta còn lục ta bàn tính bài hộp không được dạp bên với anh cùng ông lục ta bờ rõm ông bị cả ớt ở hà tiến lục sẽ thấy bất chia mà đủ chất lọ không biết bị mến nơi lưu lục ní miên tại lục sẽ thấy mà đẹp tay bằng đó đai biết chất lọ mất đôi chia sẽ thấy đỏ tay bàn miên bàn hơi bài chia mơ nghi đẹp cro rồi ngày ru tại bài bệnh bề tay bằng đó đôi chân này hơi hay rồi bấy bạc cho mình ai chạy ủng lấy tới lục ta bán lục ta dọc bạc bằng tình bằng tụi ní dọc tự tinh ông cô tục ói bàn chả ơn nhóm chui lục ta bàn tay bằng đằng tí nhóm trâu miên phía được cách đa tư múc bằng tỏ tiết đọc bây mưa cô cực bấy đã đập hùng bàn chùa dọc bốc bà bà tốp chùi bò ôi lúc sẽ thấy chùm tay sạch đầy xót chùm bò ôi lúc sẽ thấy miên ca đi chùm ra ơn ai dụ vây rộp bọn chân nam lúc sẽ thấy có bàn đa tư múc tiệt lúc sẽ thấy chùm ơi con nơi tay bật to chạy bạc đôi mặt tay sân nó xông bấy tay bật tích chùm nách chùm vinh tay sân tay mình hiện ở bạc từ kế riêng vô chất ơi từ lý khá tơ à chơi cái này thay cõi bạn cao tư chi côn sẽ thấy bà sân chị ấy biết chất tay bạc đi không sự không thật thay cõi ai cao tư chi côn lúc sẽ thấy bán bạc xông đây con ba tay đâu lúc ta rắm tay chỉ nhận bầm ra lúc sẽ thấy có chấm bình chất
ก็ปรู้แต่ขยมมีนลูกสัตย์ไทยคือจิ้มมนุมีนก้นท้อលោកសទ្ធិគាត់ពិតជាចិត្តល្អមែនដល់មាសប្រាក់ដល់អ្នកទីតលំបាក់ជានិចហើយគាត់មិនស្ដាយស្រណោះមាសប្រាក់គាត់សុបបីតែបន្តិចក៏ព្រោះតែគាត់គឺជាសទ្ធិស្រាប់ទឹកហើយណាមួយគាត់គ្មានកូនចៅស្នងទ្រព្យសម្បត្តិដូច្នេះហើយគាត់តែងតែចាយប្រាក់ដល់អ្នកទីតលំបាក់បើខ្ញុំវិញមិនល្ងងទេមិនចាយទ្រព្យសម្បត្តិដែលខ្ញុំខំប្រឹងស្ទាំងលំបាក់ឲ្យទៅអ្នកដតីទេអ្នកណាខ្ជិលរកស៊ីអ្នកឌូខ្លាចទៅជាអ្នកក្រទៅកុំមាត់លោកសទ្ធិបានដើរមកដល់ហើយយ៉ាងម៉េចដែរថ្ងៃនេះតើលោកដាច់ដែរទេមើលទៅម្នាក់ម្នាក់មានទឹកមុខដូចជាស្រស់ស្រាយលោកដាច់ធម្មតាទេណាលោកសទ្ធិប៉ុន្តែមកប៉ុណ្ណឹងហើយបន្លែនៅទាំងអស់បែបនេះខ្ញុំគិតថាថ្ងៃនេះប្រកាសជាអេជាមិនខានអត់មានដើមយកទៅទីទៀតទេណាលោកសទ្ធិព្រោះតែមកប៉ុណ្ណឹងហើយបន្លែនៅទាំងអស់ថ្ងៃនេះខ្ញុំតែពីរអ្នកពិតជាសយហើយខ្ញុំនឹងទិញយកទាំងអស់ដើម្បីយកទៅចែកអ្នកធ្វើការនៅផ្ទះរបស់ខ្ញុំឲ្យពួកគេបានយកទៅផ្ទះរៀងៗខ្លួនដូច្នេះអ្នកទាំងពីរកុំបារម្ភអំពីការលក់បន្លែអីខ្ញុំពិតជាសប្បាយចិត្តណាស់លោកសទ្ធិដែលលោកសទ្ធិព្រមជួយទិញបន្លែខ្ញុំតែពីរអ្នកអស់បែបនេះខ្ញុំតែពីរអ្នកពិតជាអរគុណថ្ងៃនេះខ្ញុំហេងជាងត្រីឆ្លោតទៅទៀតព្រោះតែលោកសទ្ធិបានជួយទិញបន្លែទាំងអស់ដូច្នេះខ្ញុំមិនបាច់ភ័យខ្លាចក្នុងការខាត់ដើមទៀតខ្ញុំគិតថាទិញបន្លែទាំងអស់នេះដើម្បីយកទៅចែកអ្នកធ្វើការនៅផ្ទះរបស់ខ្ញុំហើយវាក៏ជាចំណែកមួយដែលខ្ញុំអាចជួយឲ្យអ្នកទាំងពីរលក់បន្លែអស់ហើយចំណេញអញ្ចឹងចយឲ្យរៀបចំបន្លែទាំងអស់នេះព្រមទៅយើងដើរទៅមុខបន្តិចហើយយើងនឹងមកវិញទទួលបញ្ជាលោកសទ្ធិនៅថ្ងៃមួយលោកសទ្ធិក៏បានបញ្ជាឲ្យគេហៅកូនចៅរបស់គាត់មកនិយាយប្រាប់អំពីរឿងមួយលោកសទ្ធិមានការអីត្រូវប្រើខ្ញុំតើមែនទេតើបានជាមានគេរត់ទៅហៅខ្ញុំមកតាមប្រញាប់បែបនេះឯងគឺជាកូនចៅដែលយើងទុកចិត្តជាងគេដូច្នេះឯងដើរទៅនិយាយក្នុងភូមិថាយើងកំពុងតែអស់ទ្រព្យធនហើយប្រាប់អ្នកភូមិទាំងអស់គ្នាថាផ្ទះរបស់យើងត្រូវបាត់ដៃគូរកស៊ីគេរឹបអូសពេលនេះយើងសល់តែខ្លួនតែប៉ុណ្ណោះហើយដើម្បីបានជាលោកសេដ្ឋីឲ្យខ្ញុំទៅនិយាយបែបនេះនិយាយបែបនេះប៉ះពាល់ដល់កិត្តិយសលោកសេដ្ឋីយ៉ាងខ្លាំងហើយវាក៏មិនបែរជាការពិតដែរយើងគ្រាន់តែចង់ពិសោធន៍ដល់អ្នកភូមិទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលយើងអស់ទ្រព្យសម្បត្តិតើគេនៅគោរពស្រឡាញ់រាប់អានយើងដូចកាលពីមុនទៀតទេខ្ញុំយល់អ្វីដែលលោកសេដ្ឋីចង់ធ្វើហើយលោកសេដ្ឋីចង់ពិសោធន៍ចិត្តអ្នកទាំងអស់នោះតើគេនៅស្រឡាញ់លោកសេដ្ឋីដោយការលោកសេដ្ឋីនៅមានប្រាក់ដែរទេបើសិនជាឯងយល់បំណងរបស់យើងហើយដូច្នេះឯងប្រញាប់ទៅធ្វើការងារនេះឲ្យទទួលបានជោគជ័យហើយត្រូវនិយាយប្រាប់អ្នកភូមិទាំងអស់គ្នាឲ្យបានដឹងមិនឲ្យរំលងសូម្បីតែម្នាក់ទេខ្ញុំនឹងទៅចាត់ការនៅពេលនេះភ្លាមណាលោកសទ្ធិការងារមួយនេះនឹងទទួលបានជោគជ័យជាមិនខានទេណាលោកសទ្ធិនាយចយក៏បានយករឿងរ៉ាវដែលលោកសទ្ធិបានប្រាប់ទៅនិយាយប្រាប់អ្នកភូមិទាំងអស់គ្នាឲ្យបានដឹងសូម្បីតែព្រះសង្ឃក៏នាយចយបានប្រាប់ហើយអ្នកភូមិក៏បានសើចចំអកលោកនាយចយក៏បានយករឿងរ៉ាវដែលលោកសទ្ធិបានប្រាប់ទៅនិយាយប្រាប់អ្នកភូមិទាំងអស់គ្នាឲ្យបានដឹងសូម្បីតែព្រះសង្ឃក៏នាយចយបានប្រាប់ហើយអ្នកភូមិក៏បានសើចចំអកលោកសទ្ធិខ្ញុំពិតជាអាណិតលោកសទ្ធិគាត់បានជួយអ្នកដតីរហូតដល់អស់ទ្រព្យសម្បត្តិពីខ្លួនខ្ញុំនៅតែស្រឡាញ់គោរពគាត់ដូចកាលពីមុនចំណែកខ្ញុំវិញសូម្បីតែមុខក៏មិនចង់មើលផងហេតុអ្វីបានជាល្ងង់ដល់ថ្នាក់នេះទ្រព្យសម្បត្តិខ្លួនឯងមានច្រើនប៉ុន្តែបែរជាដើរចែកទ្រព្យសម្បត្តិដល់អ្នកដតីរហូតដល់អស់ពីខ្លួនឲ្យសមមុខលោកសេដ្ឋីទៅហើយអាងទ្រព្យសម្បត្តិខ្លួនឯងជាអ្នកមានច្រើនប៉ុន្តែពេលនេះបែរជារលីងអស់អ្នកទាំងអស់គ្នាកំពុងតែនិយាយអីហ្នឹងតើខ្ញុំអាចសូមស្ដាប់ផងតើបាទទេខ្ញុំចង់ដឹងតើអ្នកទាំងអស់គ្នាកំពុងតែនិយាយអីលោកមេតាចាក់ចែងពីកន្លែងខ្ញុំលក់ដូរភ្លាមទៅកាលពីមុនជាសទ្ធិខ្ញុំតែងតែគោរពប៉ុន្តែពេលនេះបែរជាធ្លាក់ខ្លួនសល់តែសម្បកកាយដូច្នេះហើយបើគ្មានប្រាក់ទិញបន្លែខ្ញុំទេក៏ប្រញាប់ចេញទៅបាត់ទៅខ្ញុំចាប់ទុកថាលោកសទ្ធិធ្លាប់ជួយខ្ញុំកាលពីមុនដូច្នេះហើយខ្ញុំនឹងផ្ដល់អង្គរមួយកំប៉ុងឲ្យលោកសទ្ធិដើម្បីឲ្យលោកសទ្ធិដាំបបរហូបគ្រាន់មានកម្លាំងដើរសុំគេធ្វើការ
ลูกสตรีตู้ใบจีเป็นนี้ลูกสตรีบางแคลคลุนกรอออตรอบสมบัติปนใต้จมไหนขยมเวงเนื้อใต้กูรบลูกสตรีโดยก้าวปีมุ่นอันจังลูกสตรียกมันไหลขยมยกตึกสโลฮุบคลาเตอร์នៅពេលនេះទើបខ្ញុំបានដឹងថាអ្នកណាស្រឡាញ់ខ្ញុំពិតអ្នកណាមិនស្រឡាញ់ខ្ញុំហើយស្រឡាញ់តែទ្រព្យខ្ញុំតែប៉ុណ្ណោះហើយខ្ញុំក៏បានស្គាល់ចរិតមនុស្សពិតនៅពេលនេះបើសិនជាគ្មានប្រាក់ទេក៏ប្រញាប់ចាក់ចេញទៅវិញភ្លាមទៅកុំរំខានការរកស៊ីរបស់ខ្ញុំអីមិនក៏មិនប្រញាប់ចាក់ចេញទៅវិញភ្លាមទៅខ្ញុំគិតថាអ្នកទាំងអស់គ្នាល្មមល្មមបានហើយហើយដើម្បីបានជាអ្នកទាំងអស់គ្នាដេញលោកសថ័យបែបនេះគាត់ធ្លាប់ជួយអ្នកទាំងអស់គ្នាកាលពីមុនហើយដើម្បីបានជាអ្នកទាំងអស់គ្នាបំភ្លេចគុណគាត់ចុះយើងមានបានបំភ្លេចគុណគាត់តាំងពីពេលដើមមកយើងបានហៅឲ្យគាត់ជើងអង្គមួយកំប៉ុងដើម្បីទុកដាំបបរនេះគឺជាការសងគុណទៅវិញហើយគឺរួចគ្នាការពុតទៅអ្វីអ្វីជាល្បិចលោកសថ័យតែប៉ុណ្ណោះលោកសថ័យគាត់មិនធ្លាក់ខ្លួនទៅជាអ្នកក្រទេផ្ទុយទៅវិញគាត់មានទ្រព្យសម្បត្តិកាន់តែច្រើនឡើងថែមទៀតព្រោះតែដំណាំនៅចំការរបស់គាត់ហើយរឿងដែលខ្ញុំបានដើរប្រកាសថាលោកសថ័យធ្លាក់ខ្លួនគឺជាល្បិចលោកសថ័យតែប៉ុណ្ណោះខ្ញុំចង់ដឹងថាតើនៅពេលដែលខ្ញុំធ្លាក់ខ្លួនទៅជាអ្នកក្រតើមានមនុស្សប្រមាណអ្នកដែលនៅស្រឡាញ់ចូលចិត្តខ្ញុំហើយមានមនុស្សប្រមាណអ្នកដែលគេសើចចំអកគេថាខ្ញុំគឺជាមនុស្សល្ងង់ដើរចែកទ្រព្យខ្ញុំដឹងថាការជួយរបស់ខ្ញុំកន្លងមកដល់អ្នកភូមិទាំងអស់គ្នាគេអាចនឹងមើលឃើញថាខ្ញុំគឺជាមនុស្សល្ងង់ដែលដើរចែកទ្រព្យប៉ុន្តែខ្ញុំគ្រាន់ចង់ជួយនៅអ្វីដែលទឹកចិត្តខ្ញុំមានហើយខ្ញុំអាចជួយបានតែប៉ុណ្ណោះបន្ទាប់ពីនិយាយរួចលោកសេដ្ឋីក៏បានធ្វើដំណើរទៅផ្ទះគាត់វិញហើយអ្នកដែលបានសោយចំអកលោកសេដ្ឋីក៏មានការខ្មាស់អៀនហើយក៏លែងហ៊ានជួបមុខលោកសេដ្ឋីទៀតលោកសេដ្ឋីក៏នៅតែបន្តជួយដល់អ្នកទីទ័លលំបាករហូតដល់គាត់អស់ជីវិតទៅលោកសេដ្ឋីបានរៀបការជាមួយប្រពន្ធគាត់រស់នៅដោយមានសុភមង្គលជាទីបំផុតប៉ុន្តែនៅថ្ងៃមួយប្រពន្ធរបស់គាត់ក៏បានធ្លាក់ខ្លួនឈឺខ្ញុំប្រហែលជាមិនអាចរស់នៅទៀតទេណាបងសង្ឃឹមថាបងនឹងស្វែងរកប្រពន្ធថ្មីដែលគេសន្សំនៅជាមួយបងជារៀងរហូតបងមិនត្រូវការបែបនេះទេបងត្រូវការអូនតែម្នាក់គត់ដែលរស់នៅជាមួយបងក្រៅពីអូនបងមិនចង់អ្នកណាជាដាច់ខាតធ្វើជាប្រពន្ធបងកុំនិយាយបែបនេះអីបងនិយាយបែបនេះខ្ញុំស្លាប់ទៅបាត់ភ្នែកមិនចិត្តទេណាបងបងគឺជាមនុស្សដ៏ល្អម្នាក់បងត្រូវតែរកអ្នកណាដែលមកជំនួសខ្ញុំបងសន្យានឹងខ្លួនឯងរួចហើយបងត្រូវការអូនតែម្នាក់គត់បើសិនជាពេលណាមួយអូនបែកពីបងបងក៏មិនយកអ្នកណាមកធ្វើជាប្រពន្ធខ្ញុំពិតជាស្ដាយណាស់ណែខ្ញុំមិនអាចបង្កើតកូនឲ្យបងបានម៉ែខ្ញុំអាចបង្កើតកូនឲ្យបងបានមិនដឹងថាបងសប្បាយចិត្តយ៉ាងណាទេប៉ុន្តែខ្ញុំនៅមិនទាន់បានបង្កើតកូនឲ្យបងផងស្រាប់តែខ្ញុំទៅចោលបងវិញអត់ទេណាអូនបងមិនអនុញ្ញាតឲ្យអូននិយាយបែបនេះទេអូនត្រូវតែនៅជាមួយបងជារៀងរហូតទៅបងមិនព្រមឲ្យអ្នកណាយកអូនចេញពីបងទេព្រមលិខិតបានកំណត់រួចហើយមិនមានអ្នកណាអាចប្រឆាំងបានទេណាបងបងត្រូវតែហ៊ានទទួលខុសត្រូវនឹងគ្រប់បែបយ៉ាងបន្ទាប់ពីបាននិយាយផ្ដែផ្ដាំប្តីរួចហើយលោកសទ្ធីនេះក៏បានដាច់ខ្យល់ស្លាប់នៅពេលនោះលោកសទ្ធីពិតជាមានការឈឺចាប់បំផុតរយៈពេល20ឆ្នាំបើកន្លងផុតទៅលោកសថ័យនេះក៏បានចាប់ជាតិនៅក្នុងគ្រួសារមួយដែលមានជីវភាពលំបាកដោយរាល់ថ្ងៃរស់នៅជាមួយឪពុកម្ដាយធ្វើស្រែចំការលោកប៉ោថ្ងៃនេះកូនលក់ត្រកួនបានច្រើនណាស់បានប្រាក់អញ្ចឹងចាំកូននឹងទិញរបស់ឆ្ងាញ់យកមកឲ្យលោកពុកពិសារណាសំសល់ប្រាក់ទុកទៅណាកូនពុកទើបតែនឹងមកពីជួយដេញក្របីលោកដង្ខៅបានប្រាក់បន្តិចបន្តួចគួសមដែរណាកូនអត់អីទេណាលោកពុកកូនត្រូវតែធ្វើម្ហូបឆ្ងាញ់ឲ្យលោកពុកអ្នកម៉ែពិសាដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងពីរមានកម្លាំងហើយចូលតាអ្នកម៉ែគាត់បាត់តាទៅលោកពុកម៉ែនៅទីនេះទេណាកូនកូនឯងនេះបាត់ម៉ែតែបន្តិចស្រែករកម៉ែតែម្ដងហើយធ្វើដូចជាក្មេងតូចណាស់អញ្ចឹងចាំមើលណាពេលដែលមានប្ដីស្វែងរកម៉ែទៀតតែឬអត់នៅពេលដែលកូនមានប្ដីមើលទៅប្រហែលជាលែងរកម៉ែពុកហើយមើលទៅហើយតើមានអ្នកណាតាមរយារញ៉ៃកូនឯងតាមផ្លូវទៀតដែរទេវិញក្មេងនៅក្នុងភូមិនេះនៅពេលដែលបានឃើញកូនឯងដូចជាក្របីឃើញដើមចេញអញ្ចឹងតាមតែគេទៅណាម៉ែកូនមិនដែលរវល់នឹងគេទាំងអស់នោះទេណាម៉ែនឹងព្រមថារាល់ថ្ងៃនេះកូននោះនៅជាមួយពុកម៉ែកូនមានសុភមង្គលវាគឺជាអ្វីដែលកូនចង់បានអញ្ចឹងកូនឯងឡើងលើផ្ទះសម្រាប់សិនទៅចាំពេលល្ងាចហូបបាយចាំធ្វើបាយទឹកហូបកូនឯងទើបតែនឹងមកពីហត់លក់ត្រកួន
chấm này lục sư thầy đang tay bị bà bồn gọt bàn sạp chào gọt ở rì dạp bê mập hay chân nắm. Lục sư thầy mất đai dọc bà bồn, rư cơ dọc sợi ná mô cũng đó khuôn lời. Rồi dạp bê mập hay chân nắm một hồi, đai khi nhông rút nơi tay mà để anh. Bà tay khi nhông tay cực thay ná mùi, khi nhông nâng bàn chụp bà bồn rồi bọc nhông vinh. Tao thay nụ miên xâm rạp khi nhông đại tí. Lúc sẽ thấy, khi nhóm biết rương cho nên chạy bắp. Cứ lúc đang khai tinh cổ bay, còn một cho cha tinh đồng lại cổ bay. Còn không phụng tài rộng trăm nơi bất tế. Dương tay tay chúm nái bê bì liên thẳng sống nơi bất tế thư vừa ca chi riêng rõt ngay. Dương cổ tay dục bê bật tịnh bật tụi nơi tì ní. Còn tay bay chỉ mình đã chẳng mộng bổng phái bê bì liên dương thử vinh. Còn tay đi chỉ ca nghe rộng xin à lúc sẽ thấy. Tụi bây chỉ lúc sẽ thấy châu nằm một tì ní. Ở đây dạp bên mùi máu không mùi thay. Có mặt ai khơi lúc sẽ thấy ní đôi ca bị muốn đây. Dương bất chí nực bộ phôn được bỏ dừng ná. Rồi dạ bê mập hay chân nắm đầy dương nơi tay mình để ánh. Rông trăm niên vừa lập bình tiếng đăng thạc mình thay trở lõm. Lúc sẽ thấy nâng lúc sẽ thấy ní thua bọn rùm khní chết một bàn tay bằng nâng. Đôi chân này tự bàn chết ní chụp khní nơi chung mùi khní mặt bàn đỏ chá. Bàn tay bê ní lúc sẽ thấy tự thua ca nghe rộng xì sân tư. Anh chân to, anh tự đọc sài ca nghe chung mùi dương sân tư. Dương mà chọn ai kì rông trăm dương dư đủ tí. Có bụi tay dương có chi mà nụ đem mình chú chất ca rông trăm dư. Lục sẽ thấy có bán một chút nâng lục được khái cổ bầy. Xong tôi phong nà lúc đồng khai, đây khi nhau thua ôi lúc đồng khai rộng trăm dụ bạp đi. Có bước tay khi nhau chụm nai bê vì lìa tư chụp nô bộ phôn đồ bọc nhóm. Ở đây dạp bê chẳng chẳng nằm một khai, hay đối với bàn chí lúc sẽ thấy nơi tên đặc đo bộ phôn tiết. Mạch bàn chí lúc sẽ thấy mân xoay rộng nề rì nạp xây mà nạ tiết tư. Nhóm bàn ái rộng nẹ nà krai bì bộ phôn đồ bọc nhóm bà tí. Có bước tay chất khi nhóm nơi tên đặc niên cổ bê. Chúng ta lúc đồng khai chí n Nhóm tớp tay chanh rộng xí đậm bốn tay bằng nó. Nhi dây anh chẳng khi nhóm miên chìm rơ mùi ai lúc sẽ thấy chì rơ. Mà lúc sẽ thấy prom chốc tờ mướp nô bà bồn lúc sẽ thấy chì riêng rõ hôn. Ta lúc sẽ thấy ai thơ bản tí. Bà ai thơ bản khi nhóm nông tình cô gặp bay lúc sẽ thấy nông đồng lại mùi côn nâng bí. Nhi ta lúc được khởi cùng bông tay đi dây bìa vầy nâng. Hay đồ vầy bà chi đi dây bạp đi chọc buộc khi nhóm bỏ vĩnh. Bà xin chỉ lúc đồng khai chọn ở trong thơ bạp ní. Khi nhóm xung chùm riêng thả khi nhóm bằng ái thơ bản tí. Lúc đồng khai tự động này nạp xin chỉ tới đọc bây rộng xí. Lúc sẽ thấy cư chí mà nụ đai bù cài khăn ông ca rộng trăm. Khi nhóm bằng chùi ở lúc sẽ thấy bà chùi bà bôn lúc sẽ thấy nơi bề ní. Nơi bề nụ lúc đồng khai cổ bấy có bán bài cài từ chía tê vào đà. Tạm bớt chia tay vào đá, ông chăm sống tố, nhóm bớt chia mặt bạn được tí, thả lô cư chia tay vào đá. Đó bởi hỡi, đại dương mưa khơi thả nẹ nơi tài rộng trăm bà bôn rộng bó nẹ chỉnh nếch. Dương nâng nòm nẹ tư chụp niêng nợ bề ní niêng bàn ca tư chia mặt nụ hỡi. Tư bông cung bớt chia ọ côn nạp rẻ ống, đại bà ống bàn chui xâm rạch bông nón rộng bó tư bông cung, đại rộng trăm ọ rì dạo bê mập hầy chân nắm. Chỗ nẹ một tạm dương nợ bê nỉ mốc, trăm dương nâng nòm nẹ tờ rộng niêng nợ bê ni. Đã bây ở nẹ ban chụp tiếng xa chịt mấy. Rùa tha nẹ tàng phí miên đi xa chịp đây bà bốn nâng khní. Lúc tê và đá, có ban nòm lúc sẽ thấy tờ rộng bà bốn rộng bọc gót. Đói bê ni, bà bốn rộng bọc gót ban chạp chịt chia mà nụ nơi khnông phùm mùi. Lúc sẽ thấy có ban bọc đọp tè bà bốn rộng bọc gót. Ta lúc sẽ thấy bình cách cả ấy tớ. Hay là vậy bà chưa mà đọc tiệc cho mà chẳng lúc sẽ thấy. Ta lúc sẽ thấy đà rộng tình cô của bầy ta mẹ tê. Nhóm mộc ní cứ đọc bầy chụp nâng bà bôn được bọc nhóm. Tì bọn phót nhóm bàn chụp nâng khní vĩnh hơi. Đại nhóm bàn bay khní ở đây dạp bê mập hay chân nắm. Nhóm tay tay thơ bọn xong trong chụp niếng nơi cực cực chiết. Tay này là tay đại chi bà bôn lúc sẽ thấy. Hay là vậy bà chưa lúc sẽ thấy xung lăng mơ khá mà chẳng. Nhóm bàn ai xa lúc sẽ thấy cần Mình hơi nà lúc sẽ thấy, niêng cư chia con sợi tay mà nẹ cốt rồi bọc nhóm. Đôi chân này tay niêng nâng khai chia bà bồn lúc sẽ thấy tăng bị bề nà mốc.
การปิจิตมุนเนียงเจียประปนระบอบโลกเศรษฐีปัตไตโดยสาติกรรมปีได้เนียงมาตอนอ้อเติมเนียงบานพอดจิเวิร์ดให้จับจิตเตยจิมนุเวงนำไปจูบโลกเศรษฐีในจิตนี้เนื้อไปได้บานลือโลกเทวดาในใจแบบนี้เฮ้ยเนียงได้จีโลกสถัยนี้ก็บานจำจีดเฮ้ยรุมเพิบได้บานจูบประดิษฐ์ระบอบคลุนเวงเนื้อไปนี้ขย่มบานจำจีดคลุนไอแรงเวงเฮ้ยขย่มปัจจิสบายจิตนะได้ขย่มบานจูบบองเวงตู้ใบจะเป็นนี้ปัวยังเมียนใบเขาคนนี้ก็ได้ปัตตานขย่มมันคลายคลอเตนะบองโจเนตังปีรู้ในจมูกนี้จีบได้ประปนจีเรียงระหดเตยรูธาเนตยังปีมินิไซจิบได้ประปนหนังเนี้ยยังออตุนิตีพี่ระกัดเฮยโลกเทวดาเนเปได้บ้านใจปราบเรื่องราติงอ๋อเอาเนียงจำจิตลางเวงโลกเทวดาก็บ้านฮอร์สัตอันได้ตะลือทานสัวจำในโลกสถัยก็บ้านนอประปนระบอกกอดนำมาได้เมฆอปุกเมฆตื่นรู้ในขนมเตียจิมุยกอดจีเรียงระหดไฮกรูซาระบอกปุ่นเนตยังปีก็บ้านรู้ในจิมุยเนียดดาวเมียนสุเพะแมงกอล